Электрическую багӀа, Ибрахим. Да, да, короче, но цхьа струна бег бац. Ӏарбош лохуш болу цхьа струна болуш, цхьа цӀийза цӀийш лоху церан. Вот и лохуш бег, и лохуш дерг дац, и чӀогӀа чу эккхачух тера ду. СелгӀан цо динчу къамелехь, цу чу йиккхинарг цхьа струна берг бацара хьалца, рок-н-ролл лохуш берг бац, ас бахьаш ма вера чу. 12-струнный ба. Попробовать кхетарг ву дера цо. Людовик вер цо, цхьа Байрон вер цо. Цо яьлли да аьлла. Ва, аьлла, цхьа муьлха дӀавети, представь, де ша аьлла, шена хаза. Цхьа ша гайтараш, цхьа хӀума дара шу лелийна, цо хьалха ас хилларг, дийр дац. Ба дукхун эда. А чё, мел век кхаьрдам, виц ва ша вол кефир, кришнаит, короче, баптист, баптист. Цу чу мел йол конфессии, короче, интернациональный. Кот, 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 да. Москва сан чу. Да, короче, ислам дин оправдать дан гӀоьртина. Доккха Ӏуьрг дехки цо. Йоккха пробел йи цо. И доӀа дац, я деш валлар со хьуна, Ронин. سبحانك يا الله تعاليت يا جبار أجرنا من النار بعونك يا مجير. О Аллах, прости мне мои грехи, грехи прегрешения, наставь меня на праведный путь, сделай меня лучше, чем я был вчера, и сделай меня лучше, чем буду сегодня, завтра, Бог, дуй? Короче, и доӀанаш дара-кх Закаев, отдел по религии яц, государственный отдел по религии. Церан хӀара ша болу ботаникаш бац, уьш вовшах массо а кхета конференцешкахь. Сразу до цара. Свидетели Иеговы бац, церан санна иштта цхьа листовкаш, цхьа уже распечатанный хуьлура церан. Уьш дӀасадоькъуш, короче. Цу тӀехь, короче, хӀара доӀа дара церан. Ну, иштта юха-юха. Я Джаббару, я Рахман, я Азиз. И хийцало цигахь, а так цхьаъ ду иза юха-юха повторяться до цо 100 раз. Короче, и ахь деша полностью. Кхин хӀума дан ца оьшу, одним словом. Хьайн плотно хӀу парти дӀайгӀайта йиш йолуш ву хьо иза а дешна. Ну, ахьа ма бахара и именно я Джабару, я Керими, я хьенех динарг, я Рахмани, а хийцадалара. О, там, возвышенный, о, хьенех динарг. Просто, да, сифат Аллаха меняется, а так дальше зачитать ма яра, типа, сделай меня лучше, чем сегодня, завтра, сегодня лучше, чем вчера, бохуш. И перевод ю цигахь. Да, да, юха ахь. Короче, 100 сагана дӀасатосси иза. ТӀаккха хӀун дара цигахь? Цхьа ялсамани чохь двойной сальто еш хир ву хьо, короче. Ши сальто еш гури кочу веч. Ши сальто еш гури кочу веч. На реках рек ба, я на берегах рек. Амма и къобал ца дина, иштта дӀатоттехь иза, серьёзно а ца хетта. Полностью, короче, бух дӀаелла хьуна. Иштта дуьйцуш дуй цара, действительно. И цуьнан подробно. И подробностеш даг ца йогӀу суна цуьнан, но примерно иштта ду-кх иза, короче. Теша воций хаа. Хьоьга хаттар нийса кхеталахь аса, и полный серьёзно ду и боху. ХӀунда аьлча до сих пор вот я понял, так, был у тебя сарказм. Я тебя поэтому спрашиваю, вот каналашкахь цара реально серьёзно даш къамел долуш, короче, движение ю-кх и? И доӀа дуккха хан ю иштта дӀасатуьйсуш цхьа листовкаш тӀехь вай цӀахь ещё в 90-е дара-кх иза, если я не ошибаюсь, в конце там, где-то там. И, ну, и параллельно и цхьа «Отче наш», цхьа хӀун аьлла, письмош дӀасатуьйсуш хан яра. Цхьа Элла Пугачёвас, короче, и дӀасатесира цунах, короче, нормально ша дӀатаръелира иза, цхьа хӀун аьлла, дӀатарвелира, юха и дӀатеснарг, короче, сразу цу дийнахь велира хи чу вахана, туда-сюда бохуш. Вот оцу моментехь где-то дукха ца Ӏаш. Ну, после первой, да, после первой дӀадоладелира-кх и доӀа дӀасатесна. И хӀинца, мацдаре, 18-м, окху Закаев вайра кхеран конференци нисвелча, цигахь церан даржош дара, короче, и доӀанаш. Цхьа дийцар, цхьа открытие, может, я сделаю, может, нет. Сурат аль-Аят аль-Курси, аят аль-Курси хаьий шуна мила ду? Сердце Корана аьлла ду-кх иза. Эггара деза лерина ду иза оцу Къуръан чохь. Шуна происхождение хезний шуна, теллиний аша? Аят аль-Курси селхана оха ковырять дан долийча, цуьнан перевод оцу «Отче наш» цунах тера догӀуш ду-кх. Аят дарий перевод йита, цуьнан происхождение ю ас хечнарг. Хезний шуна хадис про Аят аль-Курси? Со, типа, шайта лаца лаьцна, шайта выдать дина-кх. Жди меня, ба. Жимма нийса яц хьуна, хьажал ас дуьйцу хьуна. Происхождение сурат Аят аль-Курси. Короче, Абу Хурайра вуй, цо вор лаьцна хилла Мухьаммаде чуваьлла. И вор лаца а лаьцна, короче, хӀинца корта боккхур бу, кийча догӀур ду аьлла, движение аьлча. Ша иштта цхьа хаза дийцар, Деле дехар дуьйцур дара хьуна ахь ша дӀахецахьара, элира баха. Хьадийца аьлча, он зачитал эту аят аль-Курси. Цул тӀаьхьа, короче, иза дӀа а хецна, и Абу Хурайра Мухьаммадан тӀе а вахана, иштта, иштта хилла, иштта, иштта хилла, яра дешна цо, хьуна ша дӀахийцира иза. Нийса диний ша аьлча, ахь чӀогӀа нийса дина-кх аьлла. Короче, и Аят аль-Курси Коран чу иштта кхаьчна ду. Суна хеза почти такой же версию. Но там шайтан, типа, это аят дал. Ронин, Бухари хьадис ду иза. И моду ца хаьа суна, но тафсир дон, тафсир дон, правильно, тафсир Касира, Абу Нуи, Делли, це тафсираш донуш. Хьадис Бухари дац. Короче, хӀума лачкъийча шен деша дезаш ду-кх и, дуй? Аьлча, гучувалахь нагахь санна. Хьажа, и начало ахь хӀинца дийцина хӀума дац, жимма пропустить ди-кх аса хӀокху цхьа лагать деш. Юкъера дара цу происхождение. Мухьаммаде неӀарга къулваьлла хилла. Абу Хурайра его поймал. ТӀаккха, короче, Абу Хурайра ша хьалаьцча, типа, шарӀ а дар дуй, кийча догӀур дуй, когаш догӀур дуй, хьо къу вуй аьлла, движение дӀайолаелча, тот, короче, Абу ХӀурайрага аьлла, ша цхьа аят Дала дӀа хьуна цхьа дика дерг, ша иза читать дахь, дӀахоьций ахь? Хорошо, аьлла вукхо. ТӀаккха оцо и аятал курси дешна. И аятал курси дешча, Абу ХӀурайрас аса дӀахецна, но с этими известиями он пошёл к пророку. Мухьаммадан тӀе а вахана, иштта а дара, иштта а дара, ша къу а лаьцнера, цо хӀара аят хийца, иштта ша хӀара деша дӀахеций ахь, аса важа аьлча, цо хӀара аят дийшира аьлла, аьлча, ахь нийса дина, ахь нийса дӀа а хецна, и хаза аят ду иза, хаза дийцар ду иза аьлла. И иштта, короче, Къуръан чу кхаьчна ду-кх и аятал курси. То есть не от Аллаха это пришло в Коран, а от вора, который пришёл в дом пророка что-то украсть. Не, не, по-другому, по-другому. Мухьаммад пайхамар вац. Не, не, собар де, Ибрахим, аьлла танцу. Мухьаммад пайхамар вац. Цунна хьан дийцина ша хууш хилла хьуна иза, значит. Вовшах хилла хьуна цунна иза. Да, там по-другому надо сформулировать. Просто как бы Аллах ниспослал его вот этому, ну, через него, короче, да, этим не слог. Или второй вариант, Мухьаммад. Лоьхуг вообще хеш шо цунах, интернет лагать де шуна. Кому-то его рассказал, сказали, дийцина ца хилла, и вовшах хилла цунна хир ду-кх цо. Нийса дӀахецна ма аьллий цо иза. Нийса дӀахецна, да, шена вовшах волу дела, хьан Ӏамийна ша хууш хилла цунна. Ну, значит, таким же успехом получается не через одного Мухаммада, короче, аяты все пришли. Даже тупо наказать вовеш, короче, даьхкина ма дуй, ай. ХӀинца дика хезий со? ХӀаъ, хеза. ЧӀогӀа прерываться до. Маршалла, Заза, Дела, лоьхуг, хьо кху чохь чӀогӀа важно. Хьо кху чохь чӀогӀа важно, всё-таки этот роутер яц, цхьа роутер нисъян еза хьуна. Я дуьйцур ду ас, хӀун дан деза, хаьа суна, я знаю, хӀун дан деза, но потом я расскажу. ХӀинца дика хеза хьуна, хӀинца ала. Соьга кхаьчча, тӀе вахана цо цуьнга Абу Хурайрас Мухьаммад пайхамаре аьлча, скорее всего, и доьссина Мухьаммад пайхамаре доьссина хир ду. Ну, цо шен цхьаьна юххерчунна Ӏамийна хир ду иза. И юххерниг хир ву, и веана, къола дан веана хилларг Мухьаммад пайхамар вовшах хир ву, хьан Ӏамийна хууш хир ду цунна иза. Он знал, кому он это учил, кого он учил. Цундела аьлла цо, нийса дӀахецна иза аьлла дац. Просто так ма ца аьлла цо, нийса дӀахецна аьлла. Всё, что угодно. Всё, что угодно в данной интерпретации может быть. Цхьа а проблема яц. Ахь боху верси бакъ хила тарло, ас боху верси бакъ хила тарло, шен агӀор кхеттарг, цуьнан верси бакъ хила тарло. Аллаху аълам. Всё, что угодно. Аттам ду, сразу дӀа ца дерзо. Ӏелим нах хӀун бах тӀаккха? И цаьрга ладугӀур ду вай. Уьш муьлханаш бу ахь буьйцуш, Хьусен, уьш аьлча Ӏелим нах аьлла. Шабаш багар бан волавелча, дуккхар бу уьш, цхьа тайп-тайпана дуьйцу, цхьа билгалваккха веза вай цхьаъ-шиъ хотя бы, оцу эзарнаш юкъа. Дукха баьржина уьш, развели. Тряпочку отдам. Сердце Корана, всё. Дальше Аллаху аълам. Да, да, боккхур бу. Ну, первый шиъ и Муслим вий, важ мила вара иза? И шиъ ву первый шиъ. Цхьа хадийш гуллинаш бац. Бухари, Муслим, и шиъ ву и хадийш гуллинаш. И шиъ ву, цига хьажа веза, кхин там дальше глядеть не надо. Бухари, Цун ученик Муслим, цун ученик Дауд, цун ученик Ахмад. Иштта ду-кх и хьадисаш. То есть сахьих иснад долуш долу хьадисаш. Иштта ду-кх. Да, да, да. Только там можно найти истину. Вай ша йолу проблема хӀун ю хаьий, оцу хӀуманах кхета гӀерташ ду вай. И ю вай проблема. Кхетар дац и ца хаьа вайн. Оцу вай кхета там боху. Хьажа. Короче, Селхан Пхьармат араваьллачул тӀаьхьа я заскочил и послушал. И Огонёк бохуш, и первый, короче, и ша йолу тема мутить еш, и вопрос ши верга, ша каранит ву, ша родиться дина ву, сийна цӀе ю бохуша, чӀогӀа къамел тетти цо. Но тахана представь де, шинца динчуьра якобы арадевлла ду вай, вай хӀунда, вай лаьхьа ца лаьхьа арадевлла ду вай, потому что вай цхьа и дукха йолу моменташ къобалъеш яц, мел ахь, да, дийнахь пхиуза ламазаш деш хьо велахь, хьо Деле, Аллахье доьхуш хьо велахь, но и хьадисаший, и Къуръан аяташий, кхидерший, хӀан-хӀа, ас къобал ца дууш ахь аьлла, даг тӀе лаьцна велахь, хьо динчуьра автоматом араваьлла ву, милла а велахь боху шуна ас. И, короче, вот этот каранит, короче, начинает на некоторых вопросах, чуваьлла цхьаммо цхьацца хаттар дан деккхи, цуьнга жёстко проседать до цо, короче. То есть я это к чему? Цхьа хи дош алита хьайга. И къобал ца до. И къобал цӀа дина ма дац и, тӀаккха, значит, цӀа оцу чохь цхьа хилла ма вац, вац и? Аравала вац. По мнению ахьлу сунна валь джама'а. Как раз таки вот это вот мы не можем донести до всех, не все это понимают. Ахь оцу Къуръан чохь, хьадисашкахь дерг къобал деш хьо вацахь, по мнению всей ахьлу сунна валь джама'а, хьо динчуьра араваьлла стаг ву, хьо динчу вогӀуш вац. Но они это козырят чем? О, типа, нах къасто дезаш дац шен гӀуллакх. Ша нехан дуьхьа вац ша, типа, Аллахь дуьхьа ву. Ва Аллахь ву вуьтуш вац-кх хьо оцу дин чохь, ахь и хӀумаш къобал деш вацахь. То есть фатва ду-кх. Цхьа элп аьлла дац и, Рони, не то что элп, цхьа элп дац и. Ду, элп ду. Ну, я это, короче, как бы более мягко сказал. Вообще жёстко или элп ду дуьйцуш дерг. Но я это более мягкой такой форме высказал. Басам цхьана комнати чу ваха ца веза, цу чуьра аравала, да, чу вахана а воцуш ара ма волу. Да, вай чохь хилла дац цигахь, вай тӀехь, вай хӀун баьхна, какие претензии к нам? И долу ма цхьа жёлкий хӀуманаш ма ду уьш. И нормально долу адаман и жёлкий хӀуманаш тӀелацалуш дац. Ахь долу хӀума дуй? Нормально цхьа шен яхь-юьхь йолуш долу адам дуй? Цхьа нийса новкъа тӀе дӀаваха гӀерта. А жёлкий хӀуманаш тӀе а лаьцна, и долу ма и иштта, вуьшта бохуш оцу. ТӀаккха и хала ду и. ТӀаккха и чуьра ца валало. Жёлкий хӀуманаш дӀадаха деза. Жёлкий хӀуманаш вайца догӀуш дац. Иштта ала хета суна. И жёлкий хӀуманаш къобал хилла хилча, эцу чохь шайн ма-тов, шайн каша варить деш дуй, эцу чохь бохкур бу уьш дуй, шайн акъ-бакъий бохуш дуй, там и вовшийн поддержкаш. Нормально адамо дуй, и хӀуманаш къобал дийр дац. Иштта аьлла хета суна. Вай дай, вай дедай, вай вадай, Дала ша цара шайн даге хьаьжжина лелийна дин дуй. Дала ша церан даге хьаьжжина нийсам байла-кх царна. Дала ша дикачу метте нийса байла-кх уьш. Далла шена хуур ду уьш мича кхача беза, цара хӀун дан деза. Ну, делахь, в любом случае, оцу наха даггах лелийна и. Билла бехк бац тахана царна. ХӀунда аьлча царна тахана хьуний, суний санна, хӀума талла, хӀума деша, хӀума кхачам болуш кхета оцу хӀуманах аьтто ца хилла церан. Вайна чу деанарг, вай динца ду, вай гӀиллакхаца догӀуш ду, вай Ӏадаташца догӀуш ду бохуш, чу кхийсина вайна. Но сегодня хьо просто Чеченский Республикера хьо ара иккхина, гена ваха ца веза, тот же Суьйли-Махка, тот же, короче, Карачаево, не Карачаево, чисто вот Чечня, Ингушетия, хӀара ши мохк бу, чисто оцу Ӏадаташ хьаьрчина ду бохуша. И динна, ас юха а бах, Дала къинтӀера довла, я, может, и повторюсь, но укх вай Чечня, Ингушетия хьо араваьллачул тӀаьхьа. Иштта дац аса. Хьо цецвуьйлу оцу хӀуманах, хӀунда дац техьа иза? Иштта аса, сан цӀахь мел волчо я дин иштта лелош ду, кхара хӀунда ца леладо техьа и бохуш. Хьо цец инзарвелла, хӀунда ца леладо? Тахана ду сан оцу хӀуманна ответ. Цаьргахь вайга долуш долу гӀиллакх, Ӏадат дац, цундела ца леладо-кх. Ден хьонах хьо кхета волавелла и, хӀунда аьлча жолки и дин ду и. Цундела хьайн нохчалца царний дуй, мерить дан хьо вола а велла дуй, иштта ахь и цӀанда а гӀерташ ахь лелош ду и. Ткъа доккхийчара дац и, тӀаккха юьртара араваьлла, республикера араваьлча, хьуна го и там, или за границей вогӀийла хьо, тӀаккха го хьуна цуьнан мерзость юй. Вай, хӀара воккхаша, и дин кхоьллина долу хӀорш, тӀаккха эццул мерзость лелош болу. Хьо и цӀандина, и дуй там, и шлифовать дина, хьо лело гӀерта, и ма цӀена ду хӀара, аша бохург санна дац хӀара, дуй хӀара, иштта мерза дуй, чӀогӀа, чӀогӀа адамехь, адамалла долуш дин ду хӀара, ахь и бахарх, и дац, и. Цунна и мерзость кхин гучуйолу и там, и дӀахьаьжча дуй, тхо дуьнен тӀехь цхьа пачхьалкх хьаэцахь, и бусурба ю бохуш йолу цхьа нормально, цхьа адамех санна дуй, цхьа нийсо йолуш дуй, цхьа. Да, американцаша доги хьалйина царна цхьа башнеш дуй, канализаци йоцуш дуй, там, отлив, слив йоцуш дуй, цхьа башнеш йина царна, специально йина, иза продуманно, Далла бу хастам, цара иштта йина йолу. А просто хьалха государство алахь, бусурба ю бохуш йолу. Цхьаллиг цхьа нийсо я цхьа хӀума дац, всё это дуй там пропитано враньём, жульничество и ерги. Ген, просто тахана просто хьан кийрахь, хьан даг чохь долуш долчу хӀуманах бахьана ас, хьан даг чохь долуш долу бусулба дин тӀера хьайн гӀиллакх отделить де. Просто возьми и отдели нохчийн гӀиллакх. Хуур ду кху. Тахана сан чохь дуй, сан нохчалла ю, цхьа бусурба хӀума яц, эцу нохчаллиг хьаьжча и бусурба хӀума йоцу хӀума ю. Невежество ю и, и ничтожество ю и там, сан гӀиллакхе, гӀуллакхе даьккхича. ХӀинца ахь ма бахара, хьайн и даккхий. ХӀан-хӀа, чохь ца тарло и. Бусурбал бохург дерг, и Ӏаьрбо закон бохург, нохчийн гӀиллакх, оьздалла, яхь-юьхь дерги хьан вовшах тоьхна дуй, и бусурба дин эцу юкъахь ца тарло и. ХӀунда аьлча эцу нохчалла юкъахь и дерги эхь ду эцу бусурба дине чохь мел до йохуш йолу дуй, там основной дуй, там полагающий и эр ду вай, цхьа хӀума ду эцу хир ду, цхьа хӀума, цхьа нормально доцуш ца хуьлу и. Но основной дерги дуй, там пакость ю эцу чохь, развращение ю там, всё насилие, убийство. Нохчийн гӀиллакхехь догӀуш дац и. Это всё есть до судного дня, аьлла а ду, суннат ду и там. Эц бедуино мел лелийна долу хӀума до судного дня лело дезаш, массарна а тӀедиллина хӀума ду и. ТӀаккха и нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх царна догӀуш дац и. Невежество ю и. Нохчи ву бохуш, ша шен кийрахь дог долуш дӀалелаш долу адаман дуй, эхь ду и. И позор дуй. Со вара и, сан ворхӀ да хила и, сан йиша-воша шича хила и, эхь ду царна и. Ша нагахь санна нохчи ву боху, нохчийн мотт буьйцуш буй, тӀаккха дуй и эхь ду. И нохчийн мотт дӀа а баккхий, Ӏарбойн мотт буьйцу до, Ӏарбийн пустыне дӀа а гӀой, цигахь шайн и лелийча, цхьа хӀума а дац, пусть он будет, это бедуин. Со цхьа хӀума хилча, от имени нохчи аьлла дуй, нохчийн мотт буьйцуш дуй, от имени эцу къоман тӀе цхьа ву бохуш йолу олуш там бацахь, и неръяьлча, и нохчийн цӀе а йоккхуш Ӏаш хила дуй, и эхь ду и, цуьнца догӀуш хӀума дац и. Лучше он будет этот или будет это, шиннех цхьа йист хила езаш ю и. И боху вай, кхин хӀума а ца боху. Нохчичунна хаа дезаш ду и. Диканиг хӀун ду, боьханиг хӀун ду. И боьханиг дуй, эцу Далла тӀе а кхоьссина, и дин леладо бохуш, шайн дин цӀандан гӀерташ болу, церан элча вуй, цо мел елийна йолу и боьхалла юй, там, шича ялош, кӀентий зуда ялош шена дуй. И АллахӀ вуй церан, и тӀулг буй докъа языческий, церан, эцунах Дела а вина Ӏаш буй церан и АллахӀ. Ну что, друзья, вы готовы отправиться в новое увлекательное... Шина тӀолана, эцун коьртана бер кхин бала болуш ца хилла и АллахӀ. Цунна зуда хьанна хӀун дан деза, хьанна хьаладаккха деза, хьанна чудолла деза, олуш там бацахь. И хилла-кх и АллахӀ. Такой Аллах нам к чёртовой матери не нужен. И боху вай. И вай АллахӀ, и вайна оьшу адам дац. И тӀулг буй, пусть они верят этому, но нохчичунна и оьшуш хӀума дац и. Нохчичо шен испокон веков, да, несколько тысяч вахьа вохуш, шен Дела ву бохуш, шен дагахь, шен лелош гӀиллакх, гӀуллукхаш долуш дуй, эцу Делан царний дуй, цхьа взаимоотношение йолуш, хьадаьккхина догӀуш. Цхьа АллахӀ яц, цхьа хӀума яц. Нохчичунна иштта хила деза и. Пример, со кхийти а бохуш дерг. Иза хийла. Къамел дан чӀогӀа нийса дешнаш ду ахьа аьлларг. Вай нохчий Дела дӀатасар и боху вайтар. Это как бы суицид для нашего народа. Да, да, мир, нийса луьй. Аса тахана дош даккхара, со вистхила гӀертар хӀун ду. Цхьа а боху, цхьа а разный ссылка чу кхоссий, дӀа-схьа группе чу валий, цхьа ладугӀу ас, но окху чохь санна цхьа активно вистхуьлуш цхьа а группа яц со, даже Парма группе чохь вист ца хуьлу со. ЛадугӀу ас чисто. ТӀаккха селхана хилла йолу группе чохь, ас и именно оцу админо, короче, дӀадаьккхина долуш долу къамелан, ша каранит ву, ша къемат де ву бохуш долу къамел, я даже не включался в эту группу, но я это в чём говорил? Тахана аса ма-баххара, суна лаьхьа ца лаьхьа, со дин чуьра араваьлла ву, по мнению ахьли сунна валь джама'а, то есть всех профессоров, всех, короче, чтецов, по мнению всей сунны валь джама'а, со ву сомнениш оцу Къуръан чохь, хьадисашкахь йолуш верг любойниг ву. ТӀаккха я ас и каранит ву ша, хӀара ду, важа ду бохуш цо къамел деш стаго, ну, как-никак ты сам для себя делаешь выводы. ТӀаккха дин чуьра араваьлла бусулба воцуш волу са дуккха чӀогӀа ярах доцуш, цунна дуьхьал яккха, цуьнга хеттар деш волу стаго просто потерять вира и саг. Я это чему? Тахана дин чуьра со тилла ваьлла, ас ма-баххара, гӀеххьачул а Ӏарбо мотт хаьа суна, Къуръан переводаш хаьа суна, тӀаккха къийсавала ваьллачул тӀаьхьа, ну, скажем так, кӀоргера дешна стагаца сопоставить дан хӀума дацахь, ну, по крайней мере, по уровню знаний, со санна волуш волчу стагаца реально къовса хӀума а долуш стаг ву-кх со. Иштта боху ас. ТӀаккха а селхана оцу Карани Туша бохучо деш долу къамел, ша, короче, чисто по Корану хьадисаш къобал деш вац ша боху, но суна хууш йолуш йолу доводаш ца хаьа оцу стагана. Я понял то, что из процентных соотношений 10, скажем, в десятибалльной шкале ойла ваьлчи, суна хууш йолу 10 баллов оцу стагана 2 балла хаьа. Но ас дин чохь ву, со дин чохь вац. ХӀунда вац? Ас а тиллина, ас а кегийна, со тӀаьхьакхе гӀиртина, сан оцу хӀуманна бала кхаьчна. Тахана шу цхьаннах а кхара дог хир дац сан, ас буьйцуш берг. Аьшпаш бу-кх ахь аьлла, любойниг суна юьхь тӀе тоха йиш йолуш ву шу. Со санна ша верг ма ву шу оцу бусулба дин чохь хилла. Со санна даггах, короче, оцу хӀуманах тешна, Делан элча Мухьаммад, алейхиссалату вассалам, ца олуш, цунна цӀе ца йоккхуша, точно так же цунах лаьцна цхьа хьадис дийцар хилча, бӀаьргах хи долуш, и кийрара дог делхаш, и кийрара дог Ӏийжош, и хьехам шайга ладугӀуш. Просто оцу хӀуманна чу дог диллина Ӏийна ма ду шу ша дерша. Кхара дог дуй шу? Делан диш ала соьга цхьа хӀума. ЦӀена бакъ ду-кх и, Ронин. Со дуьххьара йистхуьлуш ю хӀокху чохь, суна бехк ма биллалаш, Делан диш. Шу даима ладугӀуш ю со. Бакъ ду-кх ахь дуьйцург, хӀунда аьлча дог делхар доьлху, чӀогӀа хазнех санна, шина баттахь хазнех санна, дог Ӏийжош бу сан. Цхьана хӀуманна тӀехь вай Ӏехийна, дин хазнех санна, хаза дин дийцина вайна. Сан йистхилар бахьана хӀун ду хьуна аьлча, тахана, хӀинца тахана шуьга ладугӀуш Ӏаш ву со. И Аятул-Курси сайн шина кӀанте ара волийчу хенахь даима и доьшийча, и Аятул-Курси дешча, араваьлларг чу ца ван йиш яц. Ва, ва, Ӏаьржа буьйсанна цхьанхьа хила суна дӀасайолуш, даима и доьшуш. ХӀинца аша цу тӀе тидам ца баьхьнехьара сан, хӀокху дин тӀехь хьайогӀуш ма еза со. Со ара ца яьлла со, ну, хазнех санна, кийрахь, тӀом бу-кх сан кийрахь. И Аятал-Курси, хӀинца нагахь санна, вайна ма хуу, вайна ма деза, вай ма доьшура, и деша а доьшуш, цунах оццул чӀогӀа тешам болуш вай лелаш хилча, Дала ша хӀинца шена лууш хилча, оцу Мухьаммад-пайхамаре гӀолла дӀахецна, иштта цо и дийшар, цхьа мила ву ца хууш волчо деша а дешна, хӀа, нийса хецна ахь аьлла. И сразу, ша, например, хӀинца дӀо книга походов ю, ва цхьа ара волуш, чу волуш, массо а меттанхьа ша шен зударшка, шен боккха юххехь болчаьрга дешийта дезаш, в первую очередь довзийта дезаш ма дара цо и Аятул-Курси. Оццул чӀогӀа деза лерина ду-кх иза хӀинца, массеран а чохь дӀатоьхна а гуш ду суна иза, хӀинца вай бусулба бу бохуш болчаьрга неӀар тӀе дӀа а оьллина хуьлу, и неӀар чоьхьа волчохь хуьлу, и ара волчохь хуьлу. И ма тамашийна хӀума ду хӀинца. Муха эр ду ца хаьа суна хӀинца, оцу тайпана. Муха Ӏехаделла те вай? Муха Ӏехаделла те вай? Муха лелла те вай бохуш, иштта цуьнан ойланаш еш, хӀокху шина баттахь балехь ю-кх со. Бехк ма биллалаш суна, шайн Делан дуьхьа ма биллалаш суна бехк. Хьуна бехк буьллуш тахана да вац хьуна. Ахьа ши бутт бах. Не знаю, цхьа цхьацца волчунна атта хета а мега, йоккхучу цхьаьвга нийса ца кхета а мега ас бохучунах. Настолько, хӀинца тахана ахь бохуш долуш долу хӀума, и просто земля из-под ног уходила олий цунах. Сайн настолько, со суфий хилла хьуна, со салаф хилла хьуна, со коранит хилла хьуна. У меня на это всё, про всё какой-то путь времени был, какое-то познание мира было. Но когда я понял, что хьадисашкахь, нет-нет, Къуръан тӀехь цхьадолу аяташ кӀур буьйцу баккхий хиъча, валлахь, дог ма дуьйгӀира сан. Сан дог дуьйгӀира. Со ламазе хӀоьттинчул тӀаьхьа, со велха а велхаш, со сужуде ваханчу хенахь, велха а велхаш, оцу Аллахье: «Я Аллахь, Дела, хьо велахь гайта билгало шен, со галволуш лаьтта, я Аллахь, со галволуш лаьтта, хьан дин тӀера гена волуш лаьтта, со ца теша воллуш ву хьоьх, я Аллахь», боху сайн ламазан тӀехь. Наха дийнахь пхи ламаз дачу тӀехьа, ас 15 ламаз дора. Ас, хӀун яра, исхьар дора, ас аджваъ дора, ас витар дора, ас суннаш дора. Со чӀогӀа оцу дин тӀехь генаваьлла хилла стаг ву. Со дешна а ву, хьуьжаре лелла, тахана хьуна хьадиллина Къуръан Ӏадеша а хууш стаг ву со. Хьо араяккхеш дуьйцуш дац хьуна ас, чисто сайн хилла йолуш йолу, сайн даг тӀе хилла йолуш йолу печать олий цунах. Ас герга йоккхуш ву со, ас юьйцуш ву со, кхин хӀума дац хьуна, нийса кхеталахь, Делахь йиша. Кхета ма кхета со, массо а хӀуманна тӀехь цӀена вай нохчаш цӀандина, хаза нехан санна цӀена хьадалош ма ду вай дин хӀинца, цӀена а хеташ. Бакъ ца хилла-кх. Вай гӀиллакхаш баьхнехь ду, кхин дац хьуна. ХӀинца хаьа-кх суна, хӀинца хаьа-кх суна, вай нохчалли тӀехь, вай гӀиллакхаш тӀехь, вай хьацӀандина хӀокху вайна хуучу объёмехь, хӀинца вай Россияхь, вай Ӏаш ду-кх, хӀинца сан Россияхь ю. Вайна сан бераша, сан доьзал марехь бу, зуда ялийна а ву, ва дӀа ладоьгӀча, вообще, цхьа массо а агӀор. Хаза нехан санна, вай хьалал хьадалош долу гӀиллакх дуй, вай хьадалош долу дин дуй, оцуьнца совершенно догӀуш дац кхин суна хьагучудуьйлуш долу хӀуманаш. Ма онда хӀума ду-кх хӀара, да. Хьажа, йиши, и вайн догӀуш дац дера, это варварш юй доге, и пустынехь дуй, церан хӀума ду и, церан Ӏедал, церан законаш ду уьш. А нохчийчунна догӀу законаш дац, и нохчий шен гӀиллакх-гӀуллакх царний цунах а хьоькхуш дуй, цӀанда а гӀерташ дуй, хьалха даккха гӀерта и. Но цунах гӀуллакх ца хуьлу, цунна боьхалла до тӀехьа, муха Хизар, вообще ца хуьлу гӀуллакх, 0%, даже в минус лоьцуш ду. ГӀуллакхаш да дац, къамел дац, хьо бакъ лоьху. Дальше. Хьан цхьа трёхкомнатный квартира хилча дуй, ахь и ерриге цӀанъеш, хьайн чохь цхьа цомгаш цӀанъеш дуй, охьа а йохкуш, йисана йолу дуй, и ерриге мусор ахь вукху комнаташ чу охьайохкуш хила туда, заталкивая, всё равно это говно там остаётся, рано или поздно хьан неӀ хьайиллина хьуна чуваьллачу хенахь и гур йолуш, гур долуш хӀума ду и. Ахьа-м до хьайн прихожки чохь дуй, хьайн цӀано гойтур ю ахь, и цӀандеш. Но и лечкъадарх цунах гӀуллакх хир дац. Сегодня, таханлерчу денахь, и лечкъа а деш дуй, доге дуй, и кладовки чу доьлхуш, чу тоьттуш, и чохь уже там оно вываливается, и боьхалла дуй, оно там растёт, растёт. Къайла ца яккхало, хӀунда аьлча сегодня знание, интернет ю, массо а хӀума ю, Мотт хаьаш дукха наха бу, и къора дуй там, и тхо даже если дуй там, и всё наизусть знают люди уже там. Есть интернет, переводчики, долу ма хаьаш ду, хьалха дацара и. Хьалхалера вай боккхий нах бу бохуш, шайн тӀера цхьа пекъарш хилла, шайн цхьа хӀума хаа моьттуш, цхьацца тӀекхуьучарна дуй, шаьш цхьа хӀума хьоьху моьттуш дуй. Берон душман, вайнга цхьа йист хила везчара, цо хӀун бала ладогӀийта вайшинга? Дела реза хуьлда, кхетта хьуна тхо. Мегар ду, мегар ду, иштта хӀума ду и, давай, всё. Доч, марша йогӀийла хьо, хьоьга ладугӀуш яра со. Доч, хьоьга йист хуьлуш ю хьуна со. Хьажа оццул, Дала дукха яхйойла, Дала езийла. Хьажа, вай цкъа цу чохь дацара хьуна, потому что мы не знали этого. Вообще, наши обычаи, они основываются на совести. Вай чӀогӀа, всё у нас опирается на совесть. А тут всё на страхе. Вы понимаете? И кхерам буй, эцу кхерамо запугать дина, ваховжи нах бу. Поэтому совесть, она всегда выше страха. И молланаш дуьйцурш, они всё запугивают, они всё скрывают. На запугивании невозможно нохчий держать. Вай совесть твою. Совесть. Лайк вот, ещё раз, вот он, да, лайк тебе. Заза, суна хаьа хьуна, ахь хӀун боху. Сан дас, нанас, сан дедас лелийна долу дин дуй я хӀинца хьадеана долу. ХӀокху сан дедас Ӏамийна со ламаз дан а, марха кхаба а, кхидерг, кхидерг ша де хӀинца. Страх, цхьа агӀор страх хилла яц. Хаза ду, ва иштта ду, ва вуьшта ду, ва ламаз дан деза, иштта хьадаьккхина вай. ХӀинцалера кегий нах буй я, хӀинцалера кегийрхой буй, шаьш оцу Нохчийчуьра арабевлча, шаьш хӀуъу лелийча мегар ду моьттуш. У них нету внутреннего вот этого, бохучул, совесть яц, у них совершенно отсутствует это. Им вот это лицемерие, это лицемерие. Они в Чечне ведут себя совершенно по-другому. Я живу в России, на Черноморском побережье Кавказа, и я вижу это всё. Когда они приезжают вот сюда, я вижу их, как они себя ведут. И это совершенно небо и земля. Суна хӀинца кхечу догӀу англоязычный, гӀазкхий каналаш тӀехь гина хӀинца, хезна суна, иштта ладоьгӀча даже, ва Делакх, иблис дукха болх беш, шайтӀа дукха болх беш олий, сайн дагахь иштта дӀа а тоттий, и боьха хӀума ду я сайн, вот я уже лет 7, наверное, слышу вот эти вот всякие расхождения, там, то, что Коран переделанный, то, что там изменения, то, что там противоречия. Хаза ма яц со. Ой, ну всё равно хӀинца са семья юкъахь, сайн цӀийндас, сайн бераша, не в плане того, что я там управлять вот через ислам семьёй. Нет, просто цӀена, хьан цӀена ду-кх иза, вай нохчаша ма леладара, цӀена ду-кх иза. И хезча сайна, кхечанхьа сайн дуьйцуш хезча, дӀа а тоттуш Ӏийна со иза. Ну, хӀинца нохчийн маттахь оцу пхьарматто ма-дарра хьала а доккхуш, экран тӀе хьа а далош, айса сан чохь Ӏуьллуш Къуръан ду, сан чохь хадисаш ду, «Жизнь пророка» аьлла книга ю тхан, постоянно используется. Вообще, хӀинца оцу чохь-м, вообще хаза вуьйцуш ву иза оцу «Жизнь пророка» чохь-м. Айса проверить деш, юх-юх листа а луьйш, юх-юх айса кега а деш, хӀинца Къуръан деший, сан йиш ца хилла, со постоянно болх беш, сайн бераш кхио гӀерташ, сайн бераш оьшург хилийта гӀерташ лелла зуда ю со. ХӀинца таханлерчу дийнахь Хаза нехан санна йоккха подстава ю-кх вайна йинарг. Вайна, а кегий берш буй хӀинца, которые вот заскакивают и оскорбляют. Для них это они, я тебе говорю, вот, Заза, я тебе говорю, я родилась в Чечне, в Грозном, я в первом роддоме родилась, я местная девчонка, я училась в третьей школе. Я не могу туда ездить, просто к маме в гости съездить, я не могу там находиться больше недели, потому что я не могу видеть вот этого лицемерия. Просто там кӀиран со цӀа яхча, со са а дукъалой, хьан йоккху со оцу Нохчийчуьра. Цхьа до, цхьа хӀун ю а ца хууш йолу, мичара йойла а ца хууш йолу. И цхьа хӀун ю а ца хууш йолу, и смесь яц цигахь, которая находится. Это раньше, когда я выходила в город, вот до 96-го года, до 96-го года цигахь Ӏийна ю со. Араяьлча, проспект Ленина со араяьлча, марш богӀийла, марш йогӀийла, ва мара-мара кхеча. И постоянно массо а вевзаш вара, массо а везаш вара, вела а велла, векха а велла, иштта дара тхо. ХӀинца я в Грозном не вижу ни одной родной улицы, ни одного родного дома, ни одного родного лица, кроме лица своей матери. Вот оцу тайпана растоптали, растоптали прошлое наше. Всё. Стёрли совесть, дочь, совесть стёрли, вай нохчий совесть, человеческую совесть. Всех запугали, все запуганы. Цундела ма ю и молодёжь бессовестные, наглые. Так вульгарно они заходят, они нас матерят. Цара ца деш хӀун ца дуьту, совести нету. Всё перенесли на загробный мир. Понимаешь ты? Вай муха кхиъна ду, бесстрашные. Наши предки были абсолютно без страха. Они не смотрели в этот эхарт со страхом, понимаешь ты? Они за свою честь отдавали свою честь. Синаш дӀа а луш Ӏийна ма бу вай варида. Всё было на совести. А мел динарг ты прямо сейчас ответишь, а дика динарг вот прямо сейчас ты ответишь. А тут всё отложено на потом. Эц побежишь вокруг этого камня, отмоешься, адам дийча, ламаз дина, отмоешься от чего-то. Понимаешь, на совести нету никакого акцента. Весь акцент у нас всегда был, а гӀо хӀума дой, вот через час хьуна юхадогӀур ду хьуна. И у нас нету откладывания на потом. Кхано эхартахь велча. Это значит, ты всю жизнь проживаешь, хьайна луъург деш, кхано цхьаъ хир дерг хир ду-кх олий. А тут наши обычаи, они абсолютно требуют ответа в данный момент. Понимаешь? И когда это не сходится, адам хьера долу. Поэтому у людей все в замешательстве. Эти бессовестные люди, которые сейчас живут, у которых стёрли совесть. Царна атта ма ду и. Нохчи хила хала ма ду. У нас очень много законов, которые тебя призывают к ответу прямо сейчас. Даже если у нас, видишь, отменено вот это вот чӀир. Зачем тебе чӀир нужен? ЧӀир оьшуш ма яц. Потом, когда-то за тебя будет, вот, хьуна хӀума дини, в аду будет гореть. А мне не надо, чтобы он потом горел. Я его сейчас хочу в ад загнать. При жизни. Вот эти вот понятия, расхождение этих понятий и привело. Нийса боху, вот и ду-кх иза, и нийса боху, Заза, я полностью вот под каждым словом твоим подписываюсь, потому что нийса боху, массо а хӀуманна тӀехь хьоьцу. Мы воспитываем детей вот прям хӀинца. Вот если ты не выучишь урок, ты получишь двойку, а не кхано эхартахь будешь гореть. Прям сейчас всё это. Хьайна ма луъу Ӏа а Ӏийна, ну там сколько тебе отведено, 80, 100 лет, да? Вот как угодно ты живёшь, и всё тебе сходит с рук, как бы потом ответишь. И хабар ма дац, это что такое? Так не бывает. Ты не можешь зайти в магазин, не заплатив, выйти. Потом эхартахь ответишь, аьлла. Заза, ещё. Разве раб может воспитать свободного человека? И вай гӀиллакхашца мел долу хӀума цӀандина дӀахӀоттийна, поэтому цхьа хаза хӀума ду бохуш Ӏийна. Со а ма ю, я тоже в Грозном родилась. Я тоже этих людей видела, человечных. Поэтому эти бессовестные молланаш и современная молодёжь, они никогда не переубедят ни меня, ни настоящего чеченца. У нас есть совесть. Мы отвечаем сейчас и здесь. Нохчий хила хаза нехан санна хала ду. Хаза нехан санна хала ду. Нохчашна юкъахь хала ду. Но нохчашна юкъахь хьалакхиъна болчун хала дац. Это если кто-то со стороны приходит, цунна хала хир ду. Юкъе вала, гӀиллакх, гӀуллакх, массо а хӀума нохчашна юкъахь. Но нохчий хила хала ду. А бусулба хила чӀогӀа атта ду. Делан карахь дара иза-м, Дала дӀаделли-кх ас иза. Делан кара дӀаделли-кх ас иза. ХӀан, Дала ца лиъна, цундела ца хилли сан. ХӀан, Дала лиънера иза бохуш. Иштта, Аллахо аьллера, Аллахона, Аллахе дехнера, вот иштта дӀадоьдуш ду-кх хӀинца. Вот последние 10 лет вот идёт вот такая вот тенденция, что Аллахана ца лиъна дела ца хилла, Аллахана лиъна дела хилла. Иштта, короче, вот это вот жизнь в долг получается. Вот у наших детей жизнь в долг. Пассивная масса, понимаешь ты? Они... Йижарий, сий дика, шу къинтӀера довлаш, хала дац, WhatsApp чу хьажа, и вай воша ву, он ведёт канал, ему очень ваш диалог женский понравился. Он спрашивает, можно ли записать, чӀогӀа вай къоман пайдехь хир йолуш ю боху и диалог, ваш диалог. Можно ли у себя на канале записать и выложить, он спрашивает. Посмотри в WhatsApp. Пусть записывает. Если это поможет нашему народу, пускай. Он говорит, что поможет. Можно, да? Конечно, можно. Это что-то изменит, да? Баркалла, дистхила. Зама, марша йогӀийла. Я уже, в принципе, всё сказала. Дала маршалла делира, маршалла. Ты молодец, дочь. Дала дукха яхйо. Просто, цӀена нохчийн дог долуш. ХӀокху хин баттахь соьгахь, я тебе писала в личку, вот когда я только-только начала, шина шарахь хьалха хилла йолу видеошка хьаьжна со по 5, по 6, по 7 часов вот в формате. И вот всё время, пока я его слушала, я сидела и кивала. Вот просто вот кивала, соглашалась с ним. Делан дуьхьа сайн шина кӀантега, айса цуьнга ладугӀий ала, яхьа ца яьхьча ма Ӏийна со, хӀунда аьлча хаза ламаз деш, марха кхобуш, шайн хаза нехан санна, хӀокху дин тӀехь хьавогӀуш ву сан ши кӀант, сан ши йоӀ марехь ю, кхоалгӀа йоӀ цӀахь ю сан, маре яхаза ю. Цаьрга ала яхь ца яьхьча, хатта а даже яхь ца яьхьча, и хаарий шуна, я ваша хаарий шуна, аьлла, иштта цхьа сайн гучудаьлла долу, хӀинца цо Пхьармато дуьйцуш долу хӀуманах сайн цхьа хӀума иштта чеке яьлча со, цаьрга хатта даже эхь хеташ ма Ӏийна со. ХӀунда аьлча хаза нехан санна ирча хӀуманаш ду. Цхьа ши шо хьалха сайн кӀантаца, сан жимах волчу кӀантаца, 17 шо кхаьчна вара иза, цуьнца къамел хилира тхойшинна иштта. 6 шо кхаьчна хилла боху, Ӏайши, Мухьаммад-пайхамаро цуьнга яийта аьлла, иштта Абу-Бакре яийта аьллачу хенахь. 9 шо кхаьчна яла а йина цо, аьлла, Делан дуьхьа доккха дов аьлча, нийса хир дац иза, доккха дов ца хилла, спор хилла тхойшинна. Ва хӀун яхь дина, ва Закир Найко, и боху, ва хӀун яхь дина. Он мне нашёл видео, где Закир Найк с пеной у рта доказывает, что ей было 19 лет, там 16, 17. Короче, ну, аьлла, дика ду-кх делахь, дика ду аьлла, цхьа ши шо хьалха ду иза. Ӏад Ӏийна со. Ну, хӀинца таханлерчу дийнахь, я вот смотрю этого Закир Найка ролики, он точно так же с пеной у рта говорит, что мы не можем лгать, мы мусульмане, и мы знаем, что вот так и так, 6 лет засватать йина, 9 лет заключил свой брак. Кхин хӀун хир ду, кхин хӀун дан деза, кхин муха тида деза? Оцу тайпана ненормальный хӀума муха тида деза? Вот и цхьа фактам тоьар ю, кхин хӀумма ца хилча. «О, Сауда, мы тебя узнали», бохуш долу хӀума. Это вообще, короче, там целый букет. Я даже не знаю даже. У меня прям в душе революция идёт. Можно я тоже скажу? Потому что у тебя в душе есть совесть. Вот именно то, что она сказала, кхин хӀу оьшу, вот это вот у меня. Она прям озвучила это, Дойч. Узнать вот такое, ну хотя бы один эфир антитеррора посмотреть, вот последний эфир какой был. Вот я плакала, не могла остановиться, когда видела педофилию. Такие несчастные дети сидят. Я тоже плакала, я тоже плакала. Я выключаю, включаю. Мама мне говорит: «Не включай, ты, раз у тебя такая психика, не включай, Адит, не смотри эту грязь». А я вот так сижу, сижу, потом раз включу, опять сижу, плачу. Представляю, как будто вот мою дочку, кто-то вот шестилетнюю, какой-то вот, эти, видели, эти коричневые уродливые старики. Ой, это был кошмар. И вот ты сказала, что бусулба хила атта ду, дера дац, суна атта дац, со сайга шичиг ягӀлур яцар, майра велча, марвашиг ягӀлур яцар. Потом, если мой сын там захотел бы бороду красить, одеть красный халат, там, косички, и хала ма ду и такое переносить. Это самое тяжёлое. Нет, нет, я не имела в виду вот этих вот радикальных мусульман. Я имела в виду Нохчийчохь ду аьлла боху ас мусульман. Аня, Аня, там нету радикального. Вот как раз-таки вот это и есть красная граница, вот эта вот красная черта, которая разделяет нохчий бусулба динни, которые ничего не знают, из бухты-барахты вот так вот молятся. И вот это вот радикальное, вот это вот, которое натурально, вот, да, конечно, вот именно что вот это принять невозможно, это невозможно принять ни одному здравомыслящему человеку. Это очень тяжело вот так в двоюродном брате увидеть мужчину. Это невозможно. Поэтому не каждый сможет быть мусульманином. Не каждый сможет за марваша выйти замуж. Это же ужас, да? Там даже. И вот, а вот насчёт молныш, они испокон веков это стукачи. Они всегда их нанимают, они это, именно ФСБ, раньше КГБ, сейчас ФСБ. Поэтому очень тяжело быть мусульманином. ТӀедиллина ма дац. А, тӀедиллина дац, но у них практикуется. Вот кто-то сейчас влез, сказал, и тӀедиллина ма дац и. ХӀа, дика ду, тӀедиллина дацахь, магийна ма дай иза. Значит, появится какой-нибудь человек, который конкретный мусульманин, хӀинца вай Нохчийчохь, например, боху ас, мусульманин появится, который скажет: «А, магийна ма ду иза, шен шичина тӀе ваха-вахана, шен шичина тӀе загӀало хьон долу верг вер ма ву, в конце концов». Вы не понимаете, что это дело времени? Это не сегодня, не завтра, но через 5 лет, например, я даже представить себе это не могу. Марша вогӀийла, Берса. Хьалена. Делера маршалла. Делигара маршалла хуьлда. ХӀара йист хуьлуш ерг Дойч цхьаъ ма ю иза, вижу. Дочь создателя. Больной человек. Ас подсказка хӀокхуш. Дочь создателя. ХӀинца вот дочь создателя. ХӀинцалц гина хьуна иштта шича ялийнарг, я кхидинарг, до сих пор нохчий бойзу хьуна иштта? Ой, дера ца гина. Ца бойзу, дера ца гина. Бойзу, нохчий бойзу, дукха дика бойзу. Со, а сама идея пропагандирует. Услышь. Услышь нас, Берса. Суна шен шича вац, Берса. Шен шича вац, цуьнан зуда ялийнарг войзу уже. До Сире, короче, дӀавахана вийна важа, хӀокхо цуьнан зуда шена дӀаерзийна. ТӀаккха и важа вийнарг вац, велларг вац, цуьнан вешин кӀанто хӀокхунна, отместку хӀокхунна зуда ялийна, короче. Ибрахим, это там высоко в горах, не в нашем районе, это шу ма-аллара. Это как никакая разница нету где-то. Это есть. Не, разница есть. Вай цхьа Мегар да, доций хаьа суна иза, магуьйтур доций хаьа суна. Вай цӀахь селхана хьатесна, изнасиловать йина олуш хаза дац, ну, иштта хьийза а йина. Хьала а веллина, йоӀ юха, короче, дӀасатуьйсуш суш. Кхин цхьа масал да, Ибрахим, насчёт Это религиозные подоплёки там идут. Им гира суна, и сурт гира, я видел. Цхьа масал да, шуна насчёт того, тӀедиллина дуй, дац, цхьа пример ялае шуна, вайн массарна гина хӀумаш ду шуна уьш. Вайн Нохчийчохь дуьххьара юкъадаьлла дош дагадогӀу шуна, суннат. Олуш цхьа дош юкъаделира вайн. Лелийча а, ца лелийча а, хӀумма дац, хьайна лаахь леладе, хьайна лаахь ма леладе, тӀедиллина дац. ДагадогӀу, фатхьи варкъи. А тахана олура, тахана фарз ду и, тӀедиллина ду. ХӀинца ахь бохург а кхана Ӏуьйранна иштта хир ду, тахана-м тӀедиллина дац и. Но завтра, когда ты проснёшься, уже будет поздно, хьуна тӀедиллина хир ду и. Короче, мы подстраховываемся, да? И шича хьоьга ца йогӀу, шарӀ суде ван, шарӀ суде, оспорить дан йиш йолуш ву и накъост. ШарӀ суду, цунна бакъо лур ю и шича дӀайига, хьо дукха вагӀа. Там есть такие маленькие нюансы. Вай цунна гергара нах бац, и так вевин дӀаваккха, у него есть родственники? Дерсер, хьо дин чуьра ара волуш ву, до этого дийцина кху уже там. Къамел дина цо лаьцна. Я здесь не был, а сам гергара нах ма бу цигахь. Ай, хӀума тоьхна, убить, закопать. Есть же такие родственники, хийла меттигаш хила ма хилла. У этих гергара нах руки связаны исламом, ты понимаешь? Ца мега и ве, ца мега. Заза, до сих пор не связаны были они, хӀинццалц. До сих пор мы не знали, Берсар, до сих пор мы не знали. Берсар, цхьа воккха оптимист волчух тера ду хьо. Это в не нашем районе, это в не нашем округе. Вай цхьа дечигаш еччина, эцнех гергара нах бацара, вай аьлла хета. Помнишь, на? Вот, да, помню, дагадогӀу, да, бар, бар. Цхьа дечо цхьаъ дина хьуна, по факту, на месте они не могли присутствовать, дечо дина хьуна. Луш дерг жоп дац. Ой, и деш лелар ду вай тӀаккха. Собар де бохуш. Собар де бохуш. ТӀаккха лела дезар ду-кх вай, дуй? 90. Берса, таг ве атта ду моьттий хьуна? Цуьнгара хӀун а даьллехь, таг ве атта ду, Берса. Ну, ничего сложного, по-моему. Берсар, когда ребёнок связывает с плохой компанией, вот его компании курильщики, сан кӀантана тӀедиллина дац, но со временем он будет курить. Если они наркоманы, цунна тӀедиллина дац, его никто не заставляет. Но когда он это видит вокруг, он это обязательно сделает, попробует. И у меня нету никаких возможностей на это повлиять, если я его не вытащу из этой гадкой компании. И ма ду оха дуьйцуш дерг. Совершенно верно. Ас боху, хӀун ду аьлча, хӀинца вай кегийнаш бац, кегийнаш. Они же общаются между собой. У них своя какая-то планета в Чечне, на которой они черпают вот эти вот знания, которые идут от этих вот, как их называют, наставников, которые вливают им в мозги. Хечи олуш, молланаш ю. Да, которые иншалла, машалла ходят. Вот мы когда выберем... Молланаш ю боху. Молланаш ю боху, хечи олуш. Ама марша вогӀийла, марша вогӀийла. Марша вогӀийла, дукха ваха. Марша ду шу. Девочки, я знаете, что хотела сказать? Хьо вогӀа, Маш. Я помню, Берсер, это я к тому, что ты сказал. Где-то 98-й, 2000-й год, на автостанции на Беркуте, где оттуда уезжали во все направления автобусы, маршрутки, там ходили женщины, мужчины в основном. Мужчины были эти дагестанцы, ну, нохчий бацара уьш. И они просто так, вот ты залезаешь в автобус или в маршрутку, тебе давали маленькую брошюрку такого зелёного цвета, там «Бисмиллях», да. Просто так, вот в дороге почитайте, в дороге почитайте. И вот эти «Крепость мусульманина» яра те, жима йолуш. Яцар, яцар, Берсер. Я хорошо помню. На одном листе написано, на листочке. И там было написано, вот там, рядом со мной сидела женщина, и она: «Вада, дай хӀун ду кхузахь яздина, а хӀун ду цигахь яздина?» И она говорит: «Если муж отсутствует 3 месяца, то жена может без его согласия выйти замуж. Что женщина должна за руку, ассалам алейкум, здороваться, ну, вот это вот такое приветствие должно быть, что все женщины должны быть покрыты». А в этот момент, на тот момент, Берсер, в автобусе ни одной покрытой нету. Ни одной на тот момент. И вот это, и все так смеются, ха-ха-ха-ха-ха, там это. И несколько женщин, и я так ещё сижу, что-то у меня там это, и я думаю, везин Дела, это типография, это столько ресурса должно быть, столько печатать надо. Но это же для чего-то делается. ТӀе ма да, неужели вот к этому всё и придёт? Но это же там уже что было написано. Вот это вот именно вот этот момент. Шичига, ца шичига, цӀийнда дӀаваьлча, марвешига маре юха а ерзина марвеши. Поэтому с нашей ментальностью это тогда никто не принимал. И вот эти вот брошюрки взяли на вооружение многие. Ну, это была работа, это была спецработа, конечно, понятно. И видишь, через год-два начали, одна покрылась, вторая покрылась, третья покрылась. Вот эти вот «Ассалам алейкум» начались, которые до сих пор так продолжаются. Практикуются уже случаи, Берсер, может, ты не в курсе, практикуются случаи. А вот эти вот, которые замужество, шичига, но с нашей чеченской ментальностью, если она и захочет, это ещё никто не позволит, понимаешь ты? Но они как могут вот это вот заносят. И там, в этой брошюрке, я помню, неси гӀуллакх дац, цӀийндай, ну, короче, она должна перед мужем, только для него, она не должна признавать его родителей, его сестёр, его братьев. Это вот это вот по сунне, вот так вот. Ты же помнишь? И сейчас это есть. Вот на моей улице это есть. Два брата не разговаривают друг с другом уже несколько лет. Он заходит, когда на кухню, у них общая кухня во дворе, а она выходит, сноха. Где такое видано было? Марвеши чай доцуш, марвеши гӀуллакх а деш, всю жизнь хьадаьхкина ду вай нохчий. Это наша культура такая. Сейчас это принимается, это нормально. Да, да, да. Сайн марвеши корта дӀаболуш, цунна ламаз эца хьалха хьийзаш, сайн марвеши гӀуллакхе хьаьжна ю со. Да, ты правильно говоришь, нам И вот всё к этому и пришло. Дозированно, вот, да, по капелькам, подозированно нам принесли вот эту всю красоту ислама в кавычках. Да, да, вот об этом мы и говорим. Всё, суеллашу. Иногда в 3 часа ночи отец заваливал с кучей своих друзей. Мы вставали буьйсанна юккъахь, готовили галнаш, что надо. Ӏуьйранна надо было в институт, маме на работу. И до утра их обслуживали. Мы не прятались. Вот наш гӀиллакх. А сейчас даже марденда чай дила а йиш яц. Кругом потенциальные женихи. Полностью стёрты эти границы. Цхьа яхь яц, цхьа оьздангалла яц, никакой совести. Всё на страхе. Заза, цхьа жима. Маша Аллах. Аллаху акбар, душа. Аллаху акбар. Разрядить, да, цхьа. Аллахье лоьмаш ма ду уьш, Аллахье лоьмаш ма, львы Аллаха ма ду уьш. Фредом, и, короче, первый тӀом боьдуш болуш эц. ГӀурба де вахана хилла иза, гермчигахь хилла иза. А цигахь хезна шена бара цо. Фредом, мы не львы Аллаха, мы волчицы, чеченские волчицы, если что. Вай дац, Сабар де, Весел, сабар де. Да, уж психоп нах болуш тера. Ну, и вот, ша гӀурба де вахана ша. Хезна, короче говоря, йоккха керта хилла иза, цхьана кертахь Ӏаш, масийтта ваша хилла, йоккха керта хиллачух тера ду. А эца вежарш зударий балина, они перессорились и начали перегораживаться. Юккъехь кертеш, иштта кертеш, иштта, короче, они перегородились. Цхьа лабиринт йинчух тера ду цара цигахь, короче, зачистки баьхкина гӀазкхи хилла. Четыре человека гӀазкхи вайна баккха церан лабиринт юкъера ара ца валлуш. Да, вот иштта хӀумаш дам ду, билггал зударш, вежарш юкъахь барт боху ма бу. И вот наше поколение, когда мы вымрем, уже вот наши дети будут гӀовшиг мари оьхуш, цицкаш санна, жӀаьлеш санна. Вот эти, потому что они уже. Цу де дер дац иза. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, хир дац. Не, я имею в виду, к этому идёт. Потому что это молодое поколение. Вы видели? Цхьа чу бахьа нохчий. ХӀора мо шен-шен бере дола дича, до этого не дойдут. А, ца дой, ца дой, дой, ца. 1500 меж хӀунда дина ду моьтту хьуна? Не дойдёт. Какой не дойдёт? Вот. Шайн ма лукъ дахьара цара. ХӀара рузбане вогӀуш ва, хӀара рузбане вогӀуш лелаш ва, ши рузба юкъара далийча, сразу де инвалид хуьлуш ма ву хьо. Берсар вайшин шиъ дойуш. Кхо ца хаьа, ца вогӀуш, динера ара волуш ву цигахь, и чё там, кхоалгӀачу дийнахь ца вагӀахь, уже всё, ты уже вылетел. Да, ма вылечь дуккха хир ю вай даккха. А подождите, вы хотите сказать, что наши дети похожи на нас? Они вот как мы 90-го года, вот так же мыслят, вот так же. Вы это хотите сказать? Мы как? Вот мы, наше поколение. Да нет, мы это не хотим сказать, просто мы надеемся, что всё-таки наше воспитание, наше Нет, нет, посмотри правде в глаза. На наших детей. Они совсем другие. Шаг влево, шаг вправо, расстрел аьлла, иштта хила деза. А когда мы умрём? Берсер, ещё раз говорю, Сахих Бухари тӀера яздинарг дуй, цхьа хӀума даже тӀелоцуш вац, я Къуръан тӀера, сура, аят тӀера, цхьаъ хотя бы чекх, сура четыре аят, 24 тӀелоцуш вац хьо. Хьо дин чуьра ара яьккхича, хьо как пробка из бутылки шампанского. Лоьхург, я сам тут разберусь, со мичара ара ваьккха, мича ваьккха. Жима вац. Как выпущенная стрела. Мы это поняли, вот и чё, вац. Берсер, хьуна хала ма хета, хала ма хета. Хьуна хала хета, вайшинна хала хетча, догӀун дац. Факт ю, факт ю. Просто тут статья уже обязывает. Тут цхьа догӀу кхечу кхаьчна волуш санна. А можно я уточню? Вот смотрите, 90-го года девочки, чтобы понравиться мальчику, мы делали прически, красили, женственность. Девочки вот сейчас этого поколения одевают платок. И вы говорите, что они похожи на нас? Мы когда вымрем, они будут выходить друг за друга. Марк, нет, конечно. Дело в том, что мы всё-таки живём в более разгерметизированном пространстве, и доступ к информации есть всё-таки. И я надеюсь, что всё-таки, ну, да, прически делали, да, 90-х, там, 95-х годов, до войны, до 94-го года, вай хилла мышление я, всё-таки я считаю, что мы это можем нашим вот детям, нашим вот детям, которые тогда уже родились. Но вай бери берш ду я, вот у меня, я тебе отвечаю, Мар, ко мне приезжает дочка со своей внучкой и со своими тремя сыновьями. И вот эта дочка, она вся закрытая, у неё муж, у моей дочки муж тоже вот такой вот весь в исламе. Дочка закрытая и внучка, я тебе отвечаю, мне просто жалко эту девочку. У неё такой понурый, такой мёртвый взгляд, она никуда не может, она не наслаждается жизнью. Вот мы на море её сводили там, дийчахь, самукъадалийтахь, хьайн цхьа жиммал аьлла, вот мы с дочкой со своей младшей, которая не замужем, повезли её на море, это, её мать её привезла ко мне, мы вышли погулять, но она такой человек, она уже 16 лет ей, она закрытая, она не может наслаждаться, ну, не то что наслаждаться жизнью, боху, своим хаком, уду, потому что просто хьайн самукъадалийта, море чохь лийча а лийча, хьайн хаза хьайн самукъадалийта хьайн аьлча, ну, нет, у неё вот это бери берш ду уьш. Весь удар направлен на детей, наших детей. Вот в 90-м году, хьуна дагадогӀу, ой, как мы были, это шестидесятники, семидесятники, восьмидесятники даже рождения, 82-й, 83-й год, дина долу бераш ду я, церан берашна направленный ю иза. ХӀинца сан йоӀ бераш ду я, вот у меня старшая дочка была 86-го года рождения, и вот её дети уже, она у них телефоны Уже не чеченцы. Они не пользуются никаким ни интернетом, она закрытая, мальчики там ходят в этот хьуьжри, наизусть знают Коран, всё это вот на наших внуков это уже направлен, этот удар. Вот. Да, они не чеченцы, и это надо признать. Точно не будут, они точно не будут нашими, даже ахь хӀинца бахьа баьхна оцу хьетӀе буй тоьхна, хӀай, собар дел, хӀара иштта дац, хӀара вуьшта ду, хӀара иштта ду, ахь аьлча, хьан корта боккхур бу цара, мне кажется. Да, вот это я говорю, они уже не чеченцы, уже всё. И что бы ты ни сделал, вот так ты вверх тормашкой станешь, уже они не будут чеченцами. И вот ты сказал на море, а зачем ей море? Чурт. Марчу хьарчин, чуртан море тен уьш. Она уже зомби, зачем ей? В чём она вот так и прыгнет туда вообще, марчот купаться? Им же ничего нельзя, потому что они не чеченцы. Это арабы. Где? И вот я вот это говорю. Ещё там чуть-чуть, ещё капельку, и они будут цицкаш санна вот так, шичиг, мягчиг. Потому что я видела в арабских странах чеченцы чем занимаются. Я видела в арабских странах чеченцы, которые живут, которые 100 лет назад уехали, что они там, цицкаш санна, калеки, дети, шичигех, мягче у них вообще считается. Я говорю: «Как мягче?» Ну и что? Они на меня смотрят, как Къоръас магийна ду? А хуьйцу, мне говорят. У нас можно, мы по исламу живём. Я говорю: «А это же мягче». Ну и что? А шич это вообще, а четвероюродный вообще, считай, как будто чужой. Я вот это увидела и поняла, ага, вот что нас ждёт. Что их ждёт, меня-то такого не ждёт. Кстати, Бен Салман, вуй, цуьнга хьаьгара цунна, шиш ю шуна на сегодняшний день. Так это нормально у них. Са кӀантана хьахийна, масийтта шичий, маьхчий ю. Иорданера нохчаша своих этих личинок уже подготовили. Иорданера нохчий держаться деш ма бу, Заза, вроде. Бу, Ӏарбо хилла дӀабевлла-кх, 100 лет всего. Валлахь, хӀинццалц бацара уьш, хӀинца. Дер бу-кх, дер бу-кх, шега хатта. Заз, ты знаешь, 15 лет прожила среди них. Заз, смотри, в Иордании есть ещё те, которые вообще вайна хууш долу хӀума ша хууш, которые забили. Нету, нету, высмеивают нас, нету, это неправда. Высмеивают, это одно, но они придерживаются высмеивать деш Ӏаш бар. Да, они это говорят мискум. На вот эти, на гӀиллакх они говорят мискал. Дикал у них мискал. Когда я сказала, что Хомейни, это что, ну, он семилетних девочек любил, то, что я сказала, на Хомейни, он что, извращенец был? Это же ненормально. Они меня обвинили, что я атеистка. Я говорю: «А при чём тут атеизм и педофилия? Хомейни неправильно поступил». «Нет, ты против ислама». «Я против педофилии». «Значит, ты против ислама». Поняли эссенцию? Берсар, ты напрашиваешься на эту песню? Сейчас гимн запою. Нет, нет, нет. Матушка земля, белая берёзонька, для кого, для меня святая Русь, для других занозонька. Салам алейкум, о братья и сестры во Христе. Душой бохуш, вакха цуле. Ва алейкум салам. Алейкум салам. Берсер, чё-то ты ацар подсадить веш ву те хьо. Даже в шутку. Берсер, Ахмат, чё, что ли, не сила? Шеф, что ли, не чемпион? Мы его теряем. Мы его теряем. Ужас. А вдруг Берсер забронированный? А мы тут перед ним. Никогда в жизни такого лозунга я не говорил, никогда в жизни. Забран цкъа ца аьлла аса. А я же не говорю, а аьлла бохуш, я ж просто забарш етташ. Она уточняет. Берсер, тебя даже, оказывается, нельзя будет пригласить на Дижик Галныш. Почему его нельзя пригласить? Ну, потому что если мы будем поддерживать то, что он поддерживает, он считается мне не братом, не дядей, никем, а посторонним человеком. Нет, он светский же человек. Пригласить можно брат будет. Хила, Заза, буддизм принять Ӏаш ву, успокойся. Да, это Берсер по социальной жизни. Цхьанни тагнех, нохчи тагяхи бай. У меня нету никакой, я ни с чеченцами не общаюсь, я ни с чеченцами не якшаюсь. Всё правильно. Со кхайкхайн жижигала еша, ешала реза, со кхайкхайн цига. Со яв, со яв. Оцу микрофон дӀаяйша, ит эйс вуй. А вы слышали новость, я не знаю, когда вышел, вот во французский «Фигаро»? Всех вот этих будулаков приписывают. Будулаков с ворами, криминалами. Чуть что узнавать, сразу это, экспульсация. Я сегодня прочитала, так думаю, вау. Выдворение, выдворение, да? Катапультацию они не могут сделать, катапультировать их. Да, да. Да, да, да. Сейчас в Германии рассматривают закон о том, чтобы вообще не принимать сирийских и афганских беженцев, чтобы их депортировать моментально, как только там где-то, что после этого теракта, то, что был не саган урс деш, ма ваьллий цхьа сириец. Машалла, машалла. И мичахь ду? И вот сейчас в Германии. И сейчас у них там протесты. Аллаху акбар. Сирийц, афганц, там вообще уьш чу ма бита бохуш, и вот эти вот, это вот толерастишки, которые: «Вы хотите расколоть общество немецкое, мы должны быть толерантны», бохуш, и уьш борьбы беш в первую очередь. В общем, такая вот сейчас, Это леваки, леваки. Те, которые левой рукой не могут кушать. Заза, хьайна са ма гарте, Трамп вай дӀа ма хӀоттина, ша дерг меттахӀуттур ду. Сом цер болх бийр бу хьуна. Я давно говорю, чемодан, вокзал, Палестина. Ма волавелла хьо даима, там, это, потихоньку, там, цунна волна тӀехь ву ма вац хьуна, Бамби. Не, Бамби командир ву иза. Европа для свободных людей, а не для чурт. Чуртнаш ма ду уьш, кхузахь лелаш. В глазах мёртвая, в глазах у каждого по могилке. Даже они поднимают вопрос о том, ну, в общем, ну, они обсуждают это, ну, и требуют именно вот эти вот ультраправые, чтобы те, кто... Берсер, собар де, цхьана минотан, дела, да. Деш ву, деш ву. Те, кто оправдывает, не то, что там причастен, даже оправдывает там терроризм, их гражданство лишать, потому что и отменить новый закон, упрощённое гражданство ма йина яхар с этого года, там, через 5 лет, чтобы можно было даже через 3 года, чтобы получить. И закон, да, чтобы сирийцы, афганцы, они вообще не получали гражданство. Ха, едьте в свою Саудовскую Аравию к братьям-мусульманам, и они вам Кузькину мать покажут. Туда не едут, знают, что там ждёт. Они тут живут, а туда, в то направление молятся. Мухаммад Али бохуш, цхьа боксер вац. Эсар, хьо мичахь Ӏаш ву, цӀахь ву хьо, Европехь, Советский Союз веана хилла-кх Мухаммад Али. цо аьлла, у меня такое впечатление, я садился в автобус, аьлла цо. Такое впечатление, что всех их везут на электрический стул, боху бахара цо. Иштта, хӀинца иштта ду-кх шу Европехь, дуй? Берсер, Ӏабалахь. Не всё так плохо, Берсер, как вам хотелось бы. ЦӀа лахкуш ду. Я к тому, что чуьрчаш ду бахара кхо лелаш дерш. Хьуна хаьий, оцу Мухаммед Алис вообще дин тӀе муха лаьцна, хьуна хаа ма хаьа, хаьий? Примерно знаю, да. Он принял ислам, потому что он был чернокожим, а чернокожих тогда ущемляли во всех правах. Это до этого, как его, Не, как бы я в курсе истории. Да. Вот цундела лаьцна ду-кх цо, и как бы он считал, что перед Аллахом все чёрные, белые, красные, жёлтые, все равны. И нас, например, вот хьо кӀай саг ма ву хьо, вуй, нохчи ма ву хьо. ХӀинца йистхуьлшиг мила ю, я не вижу. А, вот. Дочь. Да. Дочь Создателя с тобой говорит. Дочь Создателя. Ну, церан чёрная лига чёрных мусульман олуш, вообще Да, да, да. Вот у них жиммалц, еретический жиммалц, хӀокху бусулба динца догӀуш хӀумаш ца хилла уьш. Ца хилла, вот именно, вот именно. Бусулба дин дуьйцу хӀумаш дуьйцуш ца хилла цара. Малькольм Икс волуш вара цигахь цхьаъ, цунна доттагӀа вара иза. Он его кинул, и потом он сожалел об этом. Да, да, да. Ну, короче, ты знаешь, ты в курсе. А я в курсе всех событий. Вел дӀавалла, цун сурт царна шен даьккхина сурт леладо бахара цо. Мила вара, Элайджа Мухаммед бохуш церан глава чёрных мусульман. Эцун влияние чӀогӀа хилчух тера ду, Малькольм Икс цара вийна ма вайца иза, на самом деле. ХӀокхара лело бусулба дин дац аьлла, иштта он где-то высказал своё мнение. ТӀаккха цара и гуро гӀаттийна. Ну, и шен хӀун ю, и шен цӀе лаьтта дика-м ца язйина цо, бакъдерг аьлча. Пена тӀе дӀатухӀиттина, звезда яц. Аллея славы в Голливуде. Пончики ширушу. На язык. Да, ему дали денег, ему дали денег, нормально. Он-то не знал, дин цхьа хӀума моьттуш ма лелла иза. Принять бина. Он же Коран, Коран дойуш ца хилла, сураш дойуш, Бухарис яздинарг хууш ца хилла цунна аяташ. Муслимс яздинарг хууш ца хилла. ХӀол мила вара иза, Джо Фрейзер царна Манила латохнера иза, Филиппины. А цигахь он засветился со своей новой любовницей. Зуда тӀаьхьаеана бара, срочно тӀаьхьаеана. ХӀара ву ду ахь лелош дерг аьлла. Кача лаьцна вигирий цо. Берсар. Да, хаза, ца кхийтира, хӀун элира. Кача лаьцна вигирий цо. Он не понял, наверное, Флайн. Не, Флайн, я понял. Понял. Всё прекрасно понял. Ну, факт, она приехала, вообще, известный человек. Шена хӀуъа мега моьттуш хилла цунна, ну, жена приехала, сказала, дов дина, юха обратно кеман дехе дӀаяхьа бара, хӀара леташ хьежа ца веш. У нас здесь новые, да, Эльза, мужичи, может, Флайинг, может, она поговорит с нами? Здесь же такая тема актуальная идёт. У нас дочь создателя месяц нас слушала, слушала, и недавно только созрела заговорить. Марша йогӀу, кстати. Хьо йогӀу, Маш, дукха яхар. Ну, правильно, девочки, надо как-то участвовать в диалогах, в дискуссиях. Это всё нормально. ХӀара аша йийцина женский группа хӀара юй? А то вай кхо ю кхуза оборону держать деш. Уже, уже. Берсар, ма доладелахь, цхьа тӀелахь. Ма доладела. Берсар, тхоьца гӀотта, хьуна гӀоли хир ду хьуна. Не, я помню, как-то вы говорили в какой-то другой группе, у нас есть группа, вот так, как бы. Нет, это и есть наша группа. Ну, они просто раньше утром были, заходили, утром проводили собрание тут. Пока никого не было. Шабаш. Да, Лёха, а потом утро у нас взяли, нагло отжали. Приходится теперь и днём забивать эфир. Берсар, твой бархатный баритон должен быть на нашей стороне. Пожалуйста, перекрути настройки. Не сможет. Не сможет он себя переделать. Не пробуйте. Цу шуьгара ву. Лёха, и Берсар провокатор ву моьтту суна вайна юкъахь. Ма ала иштта хезира. Нет, Лёхак, Лёхак, ты не знаешь женских возможностей. То, что ты думаешь, и то, что есть на самом деле, это совершенно разные вещи. Ты дал определение исламу, Берсар. ХӀа, Лёхак, хези хьуна? Ты говоришь о невозможных вещах Бога, а если вот, когда Заза сказала: «Принимай нашу сторону», ты не знаешь женских возможностей на расстоянии. Не помню, зама, дежу, давай, рассказывал я как-то. Всю жизнь, как он обратно вошёл. Всю жизнь он решил в религию удариться. Цу хенахь, цу заманахь в религию удариться, цхьана вирдехь хилар дара иза. Ши гергара стаг язде шена аьлла цо. Тут написал, а цхьа тетрадь юкъара ши листок ца доккху. Два полных листка написал, хӀун дан деза, мила дан деза, муха дан деза. Ну, утром он написал, вечером видит того. Да, гӀарвойла. Мотоцикл дехе дӀавахана. А вечером тот сидит, цхьа шпаргалка хилла цуьнгахь. Этот на двух листках написал. Хьажа, собар де, ша цхьа ши листок яза ма динера хьуна, хӀун дан деза аьлча. Ца оьшург дӀадаьккхира ас боху бара цо. Цунна а дан иштта, ца оьшург дӀадаьккхина, ши дӀалелаш верг Ӏадвитур ма ву аш, вуй? Оха-м кхин ницкъ ца бо. Оха-м. ДӀа ца даьхнарг, дӀа ца даьхнарг хӀумма цуьнга хӀума боху, ас а тӀийча. ХӀун дичхьана? ДӀа ца доккхуш, а тӀийча хӀума боху, да? Понятно. Лоьху го, нормально всё. Дала дика хуьлийтийла ша дерг. У нас время 12 часов 8 минут, по-моему, ночи. Аса чу воьдуш, лам догӀур ду аса, цӀе юхке дӀа муьжу со. Мы заметили. Мохь тоьхча меттах со волу уже. Да, чё, опасно, опасно, жинхой бу соьца. А опасный хӀуманаш дуьйцу, Бесар, опасный хӀуманаш дуьйцу ахь, тхуна ца лаьаш долу хӀуманаш дуьйцу ахь. Не, не, яра хӀумма а ца деш, сразу ялсамане ван гӀерта хӀуманаш, сон чӀирхо ялийна. Лоьхург. Ат кӀелхьарвала дага. Со цига гӀур вац, успокойся. Нет, ты решил, ничего не делая, сразу ялсмале ваха. Я понял так. Со сайн почти 2 миллиарда тумсхой болуш Ӏаш ву. Ца ма гатде. Декъала да ма ву хьо-м тӀаккха. Да, в жизни иногда везёт. Сколько? 2 миллиарда. Хьамкъа дац? Адам, это к тому, чтобы вы меня не жалели. Кхетта. Ма кховелаш тӀаккха. И тяжёлая. Дика ду гергара нах. Алсам мел хуьлу. Дика ду. Шой долчу хӀуман ма бахкийталахь, 2 миллиарда. Да, аса ма ца бахкийтинера уьш, но вай цӀахь болчух тера ма ду уьш. Китай кхаьчча хьо вайнах, берсер. Китай кхевдина те? КӀеругӀан, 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 схьадийцарехь. Не рассчитал усилия. А вайн берёзкаш дуьйцуш ву. Адам, «Вечный зов» олу цхьа кино яра-кх. Вайна лоьху Китая ю те берёзкаш дӀайийна? Ца хаьа. Вайн берёзкаш гечу. На название дагадогӀу. Китайна карван. Всё, я его определила. Он русский лес китайским императорам продаёт. Он контролирует проезд. Вайн Китай по экспорту занимает первое место по экспорту леса. А в самом Китае запрещено вообще рубить деревья. Дича мичара долу те царна? Сибирера дӀакхоьхьуш ду, мичара долу. Хьош волу меттигаш яц цигахь. Байкал гонтара дӀадаьхьна. И ду-кх. И ду-кх. А в самом Китае запрещено рубить деревья. Цигахь Ӏаш болу гӀазкхаш чукхуьйсуш, боьлхуш чукхуьйсуш, вагонаш снимать деш. Говорит, нам не разрешают и валежник собирать, вот так вывозят наш лес, бо. Жаловаться деш, я давно смотрю это. Цигахь Ӏаш болу гӀазкхаш. Всё заполонили китайцы. И в 90, 92-й конец. Вы нам лес, мы вам опилки, да? Да, вай ж в России всё же из опилок делают. Не чисто из опилок, с добавлением ещё кое-чего. Клея, клея. Не-не-не-не. Непотребные там. Рабам даже не позволяет этот валежник собирать. И что это жизнь? И Шахин Шах, вай цӀа веанчу хенахь, бӀаьргах хи даьлла цхьа а вуй кхузахь? Не могу. Чо, ас Къуръан тӀе объяьккхича, уже полностью. Ца велира. БӀаьргах хи делира, делира, прям. Дела, оккха 90 шарахь диттина долу са дац. И полностью дац. КӀадделла дог дӀавахийцира. Валлахь, цара камераш юкъа ца еллехь, вай йиш ца хилла. Ма гучудевлла вай. И мел боху ког дӀабазош бу. Суна саса. Сан вай чу И цхьа серч дохуш момент яц уже полностью. Хизар камера летта ю хьуна, если что. Камера ма лета. ГӀуллакх дац. И серч дохуш, это моя 25-я дочка бохуш, это моя, хӀун динарг бохуш. А это моя внучка бохуш, да? Ибрахим, в конце списка. В сом ел в конце списка. Спасибо, Мубар, что вы к нему относитесь как к сыну Барри, что Да, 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 да. Мы же друзья, Элирица. Спасибо, что вы хорошо к нему относитесь. Но мы же друзья, Элирица. Да, да, за всё, что вы дали моему сыну, бохуш, Сыну, да? Да, да, да. У мамы отдельно. А она-то не понимает, что там вообще по-другому идут процессы, типа, её сын сам собственным потом всё зарабатывает, там, иштта представление, и хама ца хай, вукхун просто чисто закулисно. Цара хьан чу дахьаш дагадега гуш ма дац. Цундела и дагахь доцуш та высказала, короче. Ну, она Ибрахим, а цо хӀун бохура, моей мамы отдельно комната с вашими цветами или с вашими наградами, Элирицо? Я вот этот не поняла момент. Она отдельно в своей комнате хранит, типа, или ваши цветы, или ваши награды. Что-то он такое сказал, я так и не догнала, что он имел в виду. Скорее, награды там, ордена вот эти всякие будут. Цветы уже завянут. Цветы ж декоративные ца хила, завянут. Декоративный цветок, венки тӀехь бен ма ца хила. Нет, они на венки и живые покупают. Ханна, хӀун элира, Машу? Элира, Маша, по-моему, он сказал, она сказала, с вашими букетами, с вашими цветами отдельная комната. Да, по-моему, цветами он говорил, Ибрахим. Докъош хилла он цо 100%. А может, там постоянно как бы идёт поставка ежедневно? А может, вот такое. А может быть, корова. Ду-ду-ду-ду-ду-ду, босс, а ещё такие. Миллион, миллион, миллион алых роз. Из Кремля, из Кремля, из Кремля видишь ты. Браво. Сколько талантов? И я вот на его, цуьнга хьожу со иштта наггахь, всё равно, сон как личность, цуьнга я цхьаьнгге зудчуьнга аьлла хӀума дагахь вац, но она вот такое ощущение бывает на неё, когда смотришь, так что она всё вот это понимает и постоянно в голове крутит, Дела, конец ма ву хир йохун бохуш, да? Ну, ты глубоко ошибаешься. Афтехь хилларг вацара. Цо цунах лаьцна дуьйцуш ца хезара. ХӀун дара иза? Афтехь вийнарг вацара. Да, да, хӀун дийцара цо? Цунна ненах лаьцна дийца ца дийцара цо? Цхьа юьйцург яц, цунах лаьцна дийца ма дийцара цо цигахь. Ну, со ас цуьнга ладийгӀина дац, цига боьха багале еш. Я как-то цига хьала а латина, тӀу боху, кхин цхьа а цига хӀума дан дац. Ибре, тут, знаешь, чисто психологический момент вступает в силу. ХӀунда аьлча, если мы возьмём всех диктаторов, которые у нас на планете были, они все кончали плохо. ХӀунда аьлча, это не значит, они все были такими глупыми, что не понимали, что ихний конец будет таким. Боху ду, тут чисто человеческая природа. Хьажал, 20 лет, почти 30 лет они вот так живут безнаказанно. Там уже вот хьоьгахь йолу и вот твоя логика у них там уже нет, она притупилась. У нас 20 лет человек привыкает вот к этой власти, и он потихоньку убеждается в том, что это будет для него всегда, и он за это наказание не понесёт. Там чисто человеческий психологический фактор. Ахь боху, хьуна хууш хӀумаш церан коьртачохь дац. Ни у Кадырова, ни у его матери. Для них это Но она было и будет. Всё-таки она несколько режимов уже пережила сама. Цундела она видела вот эти резкие перемены, резкие, короче, перепады. Цундела сам бакъдерг дийцича, я так абсолютно не могу определять. Просто вот по её внешности ца хьаьжча дац, она видит вот этих, которые возле его сына пресмыкаются, которые самые первые его схавают, кстати. Она тоже это понимает, я уверен. Например, возьмём преступника, да, убийцу, психологический портрет. Убийца совершает убийство, всегда уверен в том, что его никогда не накажут, и тем более его никогда не найдут. Это всем известный факт. Никто не совершает убийство, думая, меня за это накажут. Видите, вот то же самое и здесь. Они такие же убийцы. Ну, с другой стороны подойти дича, когда какую-то черту переходишь, так, а ты я бехк догӀа, когда, ну, там перешли черту, иду из Там не просто перешли черту, там для них эта черта давно забыта, и для них это всё вот нормально, так и должно быть. Иштта ду церан. У них вот это сознание, оно поменялось на все 180. Не, то, что мы сейчас тут говорим. Когда-то у них была черта. Была, когда были бедные, суна жима волчу, жима волчу боху ду, я его видел, пуьчаш боцу, где-то, по-моему, в 97-м или 98-м я его видел, чисто случайно встретился с ним у муфтията на улице. Передо мной стоял обычный парень, который вырос в деревне и со своей, я, беччуьра араваьлла а воцуш. Вот настолько он был наивен. Он там про своего отца рассказывал, как он ему это сказал, как он ему, ас ца дуьйцу. Я тогда ещё подумал, какой дурачок. Аса наха аьлла, и мила ву аьлла. Иштта цо аьлла, и цуьнан кӀант ву аьлла. Витан а коьртана дика вац хьуна иштта. Так, деревенский дурачок, и цунах оцу. То есть он таким был, цунах, он таким и остался, в принципе. Его просто переодели, научили каким-то буквам выговаривать какие-то слова. Кхин хӀума дац цунна юкъахь. То есть я его до сих пор таким и вижу. В какой песне: «Кто был никем, тот станет всем», бохуш, да. Интернационал или? Он, Берса, он мне в ту ночь рассказал, как он прогнал свою мать. Бакъ ма дуй, он мне рассказывал, как его отец поссорился с матерью, суна дуьххьара гуш вара иза буьйсанна наос. Поссорился отец с матерью, и она в тот день, когда уходила от него, я просто её остановил, дозалла деш дуьйцуш да цо, он. Я, говорит, её останавливаю по имени, она оборачивается, и я ей говорю: «Я коча йолу зӀе хьаяккхал, и тхан дас елла хьуна». Иштта дӀайойтуш я шен нана бохуш, дийта. Так. В смысле, он своей матери говорит, да? Типа, да, папе, да. Ты уходишь, типа, сними её цепь, это мой отец тебе подарил. Овзан, хӀу ю, Мухаммадо лелийнарг дукха цо лелийнарг ду, иштта бошто цу хӀума ма ду и бусурба дин. И бусурба динехь поступать мел динарг иштта юьхьӀаьржа хӀуттур ву хьуна шен къоман хьалха. Это его отец, этот случай потом его отец рассказал. Я сделал вид, что первый раз слышу. Это семья, я просто, я тогда увидел, что он больше любит этого младшего своего, цуьнгахь вара, даима хилла ву, а старший у них как бы маменьким сыночком как бы был. Ну, это впечатление, чуть-чуть, это субъективное мнение, опять же, я не претендую на какую-то истину. То, что я увидел. Не, а с Богом, сам, сунгин суду, я первый раз их видел, чисто по случайности, сайн накъост вахана хилар теркхи, балбош вахана, как бы вместо мебели там стоял. Дала ларвойла и тайпа доьзалхочунах, Дала ларвойла. Власть уродует человека. Безнаказанность, ханна урод. Безграничная власть, да, безграничная власть, безнаказанность уродует. Недалёкого ума вообще. И мудар, не власть портит человека, а человек портит власть, аьлла. Цундела адама мила и валахь, и со валахь, и тхан вари да валахь, власти должен быть максимум 5 лет, да, чтоб эта власть его не портила. Цундела ма е система вести, переизбирать беш. Прекрасно знаешь, что власть, что делать с человеком. Ну, иза хьавай, ахай ма вуй, цхьа ма выбирать ма вац иза. Его привезли и посадили. Ну, ган цигахь массарна ма хаьа, цуьнан да цара ве, хӀунда аьлча цуьнан да муха и валахь, шинаг долуш вари, он мог всегда сказать нет, уже говорил Путину нет, там, кхин самаш бохуш. То есть, цхьа своевольный очень, да. Муха хила аьлла бац. А этот нет, они просто увидели в этом человеке того, которым он сегодня стал. Как психолог больше, организации моей. Они прекрасно его прояснили, какая сущность это, и кто перед ним стоит. И решили убрать отца, убрали отца, поставили его. И они не прогадали. Бохуш дацара, он, говорит, даже разговаривать не умел, просто мычал, рычал, ба? Мы вот, Валерий, будем за тебя топить, короче. Потом один проект вообще мощный. Какие могилы хотел. Фигу, видишь, да, Валериус, личность творческая. Валериусу надо надоумить, чтобы он захотел независимости нашего государства и полное возмещение ущерба, потом нанесённые преступления, там вот это, как бы с полным выплатами там Ибрахим, и так далее. И привлечение к ответственности всех военных преступников. Вот к этому надо надоумить, чтобы он, обычно его желание, если он уже как бы на этом укрепится, да, там, да, вот так вот я этого добьюсь, у него это получается. Цундела бара аса. Сегодня он уже признал границы Чечни, признать на цо, что отдельное государство и признать на цо уже российский границу аьлла. Путинс дийцинарг дацара, до границу цхьана метта болу, дӀадаьхкина цо уже. Первый шаг он уже сделал. Цхьа бохуш дерг дальше дац, выплаты там, кхидерг надо ему объяснить. Лехарг, цо ша президент хӀоьттича хенахь Нохчийчоь отсоединить йойтур яц ша бохуш вара. И дицделла хьуна? Не, хьалха бохуш. Он оговорился. И хьалха дара, уьш оьгӀаз вахийтира иза. Признал, что границы. Валериус, да, да. Полный вперёд дӀаяхийта, короче. Проект начался, короче. Валериус, если что, оцу Зурзукетис Каспийский море чу кхиссина боху меш чу лаьцна цигахь. Ас цхьа дика доӀа лур ду хьуна цхьа полностью, и дича шаддаг кхочуш хуьлуш валера. Иза параллельно, да, чу тоха. Вист хилийтал и тӀаккха, Саша. Вист ца хилийтал. Да он уже ушёл. Времени, Валериус. ДӀаваха. Ша, вали. Тахана хьалаэцар аса и салмаш чу а вогӀий, цхьа через каждые 5 или 10 минут салмаш хуьлуш верг вац. Удалось мне его выкинуть. Аса подвал чу валлана. Хеш буват. Всё. Дик ма вари, наоборот. Салаф, салаф, омар кхочушдеш хилар вай, салам даржош. Куттара. Нела, оццул къиза ма хила воьхург. Ша руквасана язйина цо. Чё-то заблокировать хӀунда вина ша аьлла. Язйина цуьнга, жин цхьана баттахь жим исправиться далац, свободно хьовса сан чу ваьлла, поведение муха Ӏаьржа. Юха сан боьха суна цхьа хӀумаш яздина ваьлла и цига. ДӀатойтур ву цхьана шина баттахь наказание. Жижигал да йиш хир яц. Ну, к этому идёт это всё потихоньку, потихоньку к этому ведут. Вовша тӀевалар, вовша безам марзо хир яц, безам хир бац вовшанца. Наоборот, отталкивать веш. Дукха дерг дац вовшах. Вовшах бохуш массо. Селхана чу доьшу шайн, хьадийра Валерий, Валерий там читал, не, не, подожди, Саляф читал, получается. Из вашей, там, на сегодняшний день, из твоей религии. А ца дийшира цо, для чего пришёл Иисус? Религию хӀунда яйтина? Ты имеешь в виду, Был там, присутствовал. О, не с миром, а с мечом был, да, цис? Да, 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 да. Сура 10, сура 10 от Матфея, аят 34, 35, 36. Да, да, это страшные вещи получается. Ты ж был там. Та же самая картина тебе объясняет. Цигахь хир долуш, ну, то же самое, идёт, там тоже идёт сбивание в голову. Ицлаьрга дехьа лоьхург, хьо хьайн ши чотча а вахана, чохь вац аьлла цхьанхьа, уьйтӀа ков доцчу цхьанхьа, аса чу валлалц лаьтташ ву хьо, цуьнга ждать деш, муха хир ду, цхьаъ тӀехволуш. А, хьо хӀунда лаьтта лоьхург, да? Иштта ден жижиг чу вахана, ши чу дац, цӀийнда цӀа а волчу, цӀийндас телефон ечу зудчун. Саг мац вина, вац, ши чу долу цхьана дӀа а лечу дац, хӀо бу. К этому идёт всё, получается. ЧӀогӀа ду, чӀогӀа ду, ала цара, хӀан-хӀа, тӀедиллина дац, дагдац, дайра, кхана лам а дича, уже раз аьлла, шарӀе ваьлча, хӀун дагадо? Хила даьлла, уьш уже хилла случайш ю баха нет-нет, дуьжа. Дала тӀе ма кхачадойла вайн, веза воккхун Дела. Ирча сурт ду шуна тӀедогӀуш дерг. Ирх олан нохчий йоӀ гина иса. Муха эр ду? И случай сих-сиха гӀуллакх вай дац, вай вукху дӀа. Ца хаьа суна. Боьха къам ду аьлла хетий шуна. Вай дийцина дуьйцу вай чӀогӀа цхьа яхь, юьхь, гӀиллакх, лаьцна. хьагуш долу картина, на деле совсем тайпа. Уже масийтта случай ю шуна, цхьа эхь кхоллавелла боху, нах бен. Валериус, цхьа хаттар дара сан хьоьга, зуда ялийна вац хьо. Хьан ялочун мила къоман ялор ю? Валериус, хьан немка ялий ахь, эхь хилар ву? ХӀири ю цуьнан зуда, хӀири ю. А, йовш ю цуьнан. Кхуза эрен цу интересно хета шуна со. ХӀинца кхуза цхьа кхечу къоман иштта зуда ялийна меттиг ю-кх. ХӀинца, например, окху Австрия. Австрийка ялийна, короче, суна хууш меттиг яц кхузахь Нохчийчохь. Аса-м ялае бохург дац, но цхьа ялалел хотя бы, я не знаю, не ради себя стараюсь, ради народа аьлла. Цхьа хотя бы местный иштта, я не знаю. И кхуза хьа а баьхкина, вот умудряются. ХӀа, турко ялийна, цхьа разный, короче, мечка ялийна кхузахь, да? Украина. Бакъ ду-кх, Ибрахим, валлахи, ду, цӀена бакъ ду-кх ахь дуьйцург. Вай уровень ма яц, вайнаг, вай уровень ма яц. Вай ментально вац, дохуш дац, вайна лаьцна чӀогӀа нахана хир. Хьалха заман чохь кхечу къоман ялочарна, цунна Ӏадаташ, гӀиллакх-гӀуллакх дара Ӏамош. ХӀинца ялош ерг дин ду хьалатуьйсуш дац, гӀиллакх а дац, я гӀуллакх а дац, я цхьа хӀума а яц. Да, вообще, цхьа без опознавательных знаков хуьлу кхуза тӀаьхье яц. Цхьа, короче, я ненан мотт бац, я дайн мотт бац, иштта. Цхьа компот хуьлу. Со хезаш вуй, Ибрахим, хезий? ХӀинца хеза. Аса-м хӀара немкаш хӀорш бац, хӀора уровень яц вайниг бара, сан хӀора немкаш более самоуверенный хуьлу, цхьа шайн гуле а хууш лаьцна. ХӀора цуьнца кехат ца йолу вай. Ой, зудаш, ме сразу, ме сиха раскусить вахана. Цхьа хьал ду иза. Накъост ву со, вуза цхьаьна болх беш ву, тхо шу хиш. Дуьйцуш вара иштта, дӀадуьйцуш, хьадуьйцуш, иштта, гергара кӀант ву шен кхуза, шича кӀант вац, иштта ву. Сюда, сюда, иштта. Йо, дӀадуьйцуш, хьадуьйцуш, ас баха, иштта, зуда яьллина, иштта вуй. Ву иштта, юха со реза воций хууш, соьга иштта. Цхьа иман диллина иштта, украинка, сюда, сюда. Суна ма хаьа, стопудово, гӀаьскхи ю, короче, цхьа иман диллина, короче. Кхера дуьллуш долу иман. Ас баха, эла, иман диллина, нормально ду, баха ас. Вукхо хӀокхунга ца дилличхьана. ЧӀогӀа ала цара иштта, аса, хӀаъ, бусалба ю, хӀаъ, дин тӀе эцна цо. Аса важа аьлла дац. Вукхунна. Вроде и похвалил, но и информацию передал. Бой, Ибрахим. Да, да, ну, иштта, короче, иман вукхо ца дилличхьана, охунга иман бахара сан. Обычно Но кхуза эр янца иштта, мечко имма дуьллий те кхуза любойчун? Да, цаьрга цхьа жайнанаш ду меттан, ИбрахӀим, цаьрга. Оказывается, кера цхьа герз ду церан. ДӀаверзош, Ӏехина, цхьаъ еана вигний, бохуш, иштта, иштта ма дийций, метишко Ӏеха а вина, бича баина, короче. Иштта дӀавахана, маре ю, маре. Бака дешна юкъе, ИбрахӀим, и меча дац, мел чӀогӀа лелае цара, лелае, меча, и иман диллина бохуш дуй, цхьа чӀогӀа хьалха дӀа а хӀоттийша, дуьнен чу лала а ловлий, дуьнен чу бохуш налх санна дуй, цхьа чӀогӀа лелае цара. А вай зударий, вай къоман зударий, цара етта а етта, хӀу дан дац. ХӀун хила хаьа, Капон, ю хӀун хила хаьа, цхьа ши шо, кхо шо даьлча дац. Эцци уже хьан цӀа вогӀу, мацалла дац вай, нуц вай. Хьан цӀа вогӀу, ба? А, хьан цӀа вогӀу уже. Хьовзе. Марш вогӀал, Абак. Марш вогӀал, Абак. Маршалла. И гена далли, хьажа хӀинца эц кӀанто ца бахара, хӀун ю цуьнан цӀе, Капон. Мечкан иман дилча. Хьуна хаьий мечкан, вот подумайте о том, мечкан и дин лело дукха атта дуй хаьий хьуна? ХӀума да ца деза, забивать живот, сидеть дома, все женихи вокруг, мара вежарий, массо а хуьлий, мара шичой. Это очень удобная религия для мечканаш. Поэтому цара тӀелаца дезар дара шуна и дин. Нохчи зудчун атта дин дац шуна. Нохчи зуда, когда в это вникает, она или с ума сходит от лени, хӀума дац, вот именно мечки дин ду-кх, Делан дахь ду-кх, вот щас он сказал, Капон. И вот я действительно, вот он очень сочетается с ихним бездельем, с ихним вот этим ларъян еза, тӀера бӀаьрг боккхий, она тут же что-то сделает, на то она и мечка. Вот просто вот об этом подумайте. ХӀун ду хаьий кхин а, Заза, вай обычно иштта ала-кх, зудчун кара вахана аса, всё, цо дӀа а ца хета, цуьнга хетташ, цхьаннахь ца воьду бохуш. Аса иштта цхьа ши шо даьлча, кхо шо даьлча хила а дуьтуш. ХӀунда сразу воьду а цунна кара дац иштта? Хьуна чу ваха чай хьалуш а аса хила, зудчо хьадахьаш дац, чай дац, стол тӀе хӀума хӀоттош яц, мел дерг дан дезаш аса ву. Вот шей и ларъеш ю-кх шей мечка. Да, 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 хӀаъ, цунна бӀаьрг кхетта чӀогӀа дуй. ХӀун ю, ревность йолуш. Иштта бусулба динехь мегаш дац бохуш, дац шей, отмазка. Нохчи зудчун де, тугӀа ту, де, нан, де, нан, де, юьхьар шеца, меча хьаяьлла, цуьнан я подарю тебе звезду, мультфильм чу сан. Вот и локхуш берг, и локхуш берг дац, и чӀогӀа чу эхчух тер ду. Ты такая, короче, дийца, ца, вообще, селхана цо динчу къамелехь. За я бу. Цхьа струна берг бацара хьалца. Рок-н-ролл локхуш берг бацара, маш ма вийра чу. Цхьа ког мен беца хьай, гӀолехь юкъа дӀабийца хьайн мотт буьйцу гец. Цул гӀолехь хьуна йойша йоум кхег. Людовик верцо цхьа байро. Кхин хӀума дац, цхьа доьзалшна, оцу бешана да воспитание луш. До определённого возраста, до определённого возраста через неё ты будешь мужчиной, а потом... Очо мел кардам мицо шево кефир, кришнаит, короче, баптист, баптист. Нет, там даже дело, Абак, не в том, что цун хан йоккхуш ю, она может всю жизнь прожить. Дело не в этом. А дело в том, что именно не от того, что она с ним, а вот да, короче, ислам дин оправдать, да, прям заложено воспитание. Но цо ше до определённого возраста вообще воспитание. А потом уже, потом уже общество. Капона, представь, де, вот исс баттахь хьо иштта кийра а лелина, хьо дуьнен тӀе ваьккхина, нанел воккхох, везох хеташ, Мухьаммад пайхамар, Муха хир ду тӀаккха? Как можно это поменять? Да, да, Абак, суьрдикел. Вот оцунах оха цецъяьллера со, пока вы не будете любить меня больше, чем своих родителей и детей, аьлча, эцу меттехь вообще тӀекӀалдаьлла сан дуьне. Не, ну в этом, когда мы говорим одно, мы должны говорить и другое. Мы должны просто говорить семитский. Он, да, сейчас есть что от Матфея, тут самое, то же самое ду. Я пришёл вас разделить отца с, ну, там, царство вот я с сыном ду, мать с дочерью, свекровь с снохой и так далее и тому подобное. И ша деррига олуш семитский. Может быть, церан цхьаъ хир ду. Но у этих же тоже, цо ца аьлла, зудчахи, говрахи, жуьгти, жуьгти, Ӏаьржа, жӀаьлехи, цӀенохи ларло хьайн цӀа дуй, у тебя все враги у тебя в доме, аьлла ду кхокхара. Цундела ма боху аса, те семитский сказкаш, окху жуьгташа вообще къаьхьа дича, церан углубиться дича, цара вообще, это, мила вара вай, Бакаев вара Хьасан, 2002 годехь яздинера цо. ХӀинца на тропах, муха яра иза, волчьих тропах яра ца, и ем яра иза, рассказ, я уже не помню. Сатана, ца хӀун яра? Да, да, на тропах сатаны яра, ца яра, цигахь цо описывать еш йолу те культура яц, цигахь дерг, эхь де ма ду цигахь. Шуна мел дина долу зен-зулам гӀо цу бусалба дино дина. След сатаны на тайных тропах истории, дара ма аьлла. След сатаны на тайных тропах истории, да. Бусалба дино ялсаманин, ненан когаш кӀелахь ю боху шуна, шайгара хӀуманаш ма дийца. Ава, бусалба динахь. Мичара дуьйцуш ду иза? Хадис, хадис хьан дийца муьлхарг ду, аят, хадис хьан ала, но Аса-м доьшур дара, но ахьа тӀелоцур дац, хьо полный отрицал. Брат, полшан дехаш ма дена, валлахӀи, ты не туда попал, не ту дверь открыл, со ма аллара, мила вари, Алла Борисовна. Хьо ву ахь вуьйцуш верг, не в ту дверь зашёл, это ты. Да, валлахӀи. Уже зударш вообще баа ма бац ялсамани чу цхьанна хьахош, а хӀун дийца, дийца. Навигатор хьавеана кхуза. Вало, компас. Маршалла ду массаьрга, вежаршка, йижаршка. Маршалла хуьлда, маршалла, сала, дика ханна лера. Деле маршалла хуьлда. Дела мукъа воцу дийца. Сой Абади вер новкъа вала ваьлла. Мусу комедий, не комедий, суна цхьа кепа кехаташ кечдина, ош кечдина ваьлла, тахана мукъа ваьлла тхойшиъ. Мича вуьйцуш шу, мича вуьйцуш шу? Дела, сан машена хьаэца, юкъана охьавахча хӀума ду-кх. Дала гӀоза лелийла, Дала. Лерина сай. Иштта ладугӀуш ма со, нет, нет, чу вали. ЦӀениг юкъа хьалуш юй сан ала. Дела, ца мила ю, ну, лелаш машинаш ю. Сало, марша вогӀийла. Делера маршалла хийла хьуна, Заза. ХӀинца мукъа ваьлла, хьан чу ваьлла цо, оха Иран чу. Мукъа воцуш. Тхо дара хьуна хӀунций, хӀунций, хьо вагӀа багӀа, Ӏаш дара тхо. Со хьакхаьчча шу. Нет, юкъера цхьаъ дӀаваьлча, хам хьала, всё равно самгатдону. Да, да, мукъа юкъера дӀа ма вагавеца со, со велла дӀаваьлча, со оха юкъера дӀавала, со велла аьлла. Хиг ву шуна кхий. Юкъера вагавош вац шуна со. Эл, аха, ма бойла вайн. Булат, марша вогӀийла, цхьа ши-кхо де ду-кх суна Булат хазаза, и вистхилийтийша? Булат. Хойш ву, хойш ву. Марша могуш, массо а Хьо муха ву, Булат? Марша вогӀийла, Булат. Дика ву, дика, хӀара цхьа связь вон йолчу нисваьлла, чу ваьлча, хӀара дика хозур дуй те аьлла бохуш, Ӏаш вара ладугӀуш. Дика бу хозуш, хазахетта массо а. Марша дехийла. Заза, мел вийна я. Марша вогӀу, Мехди. ХӀинца ца йина балгӀахь ю. ЦӀа яхийр ю, Дала мукъалахь. Йинаг маьрса хиларх всё равно. Свежий йинаг яц. Смотря хьайна хьажжална ма ду и хӀума. Да, бакъдерг деш, цхьа кхечо йинаг маьрзох хеташ хилла, моменташ хилла. Вроде цхьана терричи, цхьаммо кхечо йинаг маьрза хетах всё равно. Зазо вообще маьрза йийр ю аьлла хета суна. Да, да, мел мерза яа хӀума ю хаьий шуна. О. Без ложной скромности. ГӀирс хилчахьана яа хӀума ян ховга ду. Технология. Нохчий йоӀан, хӀу а нохчий йоӀ юй, и цул хаза яа хӀума ца йо шуна. Самую вкусную еду готовят чеченки. Да, дера ца е. ГӀирс дӀабелчахьана, основное всё они отвечают. Яа хӀума яа хо кхарса. Хьалхалера заман чу юьзна галонаш еш, ахьарах юза а юза, ниттиш хьонкий чу а билли, ахьарах юьзна гал йоха ца йохуш йича, дика зуда лоруш хилла олуш дара-кх. Йоха а ца йохуш галий. Да, бакъ ду, бакъ ду, аса дагадогӀу суна. Да. Сложный процесс ма юй. ХӀунца эца техника Ӏаьнна царна, эца цхьа жима тӀе дама а тухий, движение я цара дац. Да, дама, хӀо, техника Ӏемина, раньше без этого юьзна гал. Цхьа вуьшта дем галонаш еш, цхьа машинка ю, хӀу ю, я не помню, цхьа машинка китайский, ла. Валлай, валлай, аба, ручной йина гал еш. ХӀунда цхьа а вон вац, эца туькнара хьаэца, хьаяхь дема ахьа. Вон, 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 Дела, са чу пока, хӀунца куьгаца, шона. Дела, куьгаца йинаг дуй, хаз би пӀелг тӀе а хьовзош. Со просто сайн накъост ваца вахача, алле, вай, цхьа минот, пхи минот ца яьккхи цо, трррррах, аьлла цуьнга. Ва суна бакъдерг дечу, тидам ца бинехь гина яцара, оказывается, иштта машинкаш хилла-кх еш. Машинкаш ю, машинкаш я еш, эца туькана охьаерг. Цул цигара хьаяхь, цӀахь йинчу санна ца хило, всё равно чохь йинчу санна. Гарзнаш санна ба? Да, гарзнаш санна, цӀуг санна чӀогӀа йолуш, Ӏовша ца луш. Хаза тӀе пӀелг хьовзийча, ютӀ ма лай ош, хьовза еш, хьаеш. Са аьлла, хӀунда кхин а цхьа хӀума заметить дина ас хӀунда, например, иштта цхьа кегий долуш, ахьар цхьа любитель вецарах со, всё равно демгал дукхах езарах. Ас тахана уже ахьар дуй, ахьарин еза кхунна дукхах дуй. ХӀунда вай кегий болуш, вайна, суна ца дезаро, кегичарна ца дезар, воккха мел хилла ахьар. Вот, а ду-кх тамашийна, хӀунда ду те хьан, да? Ас тамашийна ду, организм жима волуш, воккха волуш, хьан жимал ахьар хьан дагадогӀий хилахь, я кхидерг хилахь, баккхийчара постоянно ахьар ма дайра, сискал, кхиег, кхиег, ас полезно дуйла а хаьа, хӀунда кегийчарна ца хаьа. Ахьар мел полезно ду. Цундела ма хилла вай деш, вари деш, цхьа подтянуто дуй, хаза чисто, только физически, мышцы чо-то. Ахьар дуй, Ахьарий, хӀара охьахаийта цхьаммо даже уьстагӀ бууш хилла баха хьалха иштта дуй. Токх ала ца ло, токх ду, ахьар диъча, ахьар диъна, ахьарца хӀума а йина, вуьжча, веха лаьтта, один раз в сутки хватает это. Это. Ахьарх токх ду ас. Вуссунца. Абак, мел хан йолуш ву ца хаьа суна, хьо, ну, воккха волчух тера ду хьо. Тоьпаш оларх, тхан дедас, тхан дас, со жима йолчу хенахь, доцу нохчийн куьрк яц, куьрк. Цу хьалха хӀу и тоьпаш еттарх цара, оцу ахьаре, ахьарх еш ярх уьш иштта цхьа куьйга царний Ӏовда а Ӏовдий, и тоьпаш оларх цара царех. Оккхул кучкай уьш вахьа йохкий, тӀоца йохна берам хьалха а буьллий, хьан ма еллинехь и ахьарах еш йолу и тоьпаш ярх цара, дагадогӀу ца догӀу ца хаьа суна хьуна хӀинца. Ас аьлча, хаьа хьуна, ас хӀу юьйцу. Тоьпаш тохий дара ахьарах, хьалха хуьйх тоьпаш алара царех. Ахьарах. Хуьйх тоьпаш юкъе. ХӀун ду ас ца ала, объяснить де, хӀун ду муха тоьпаш тохуш, объясни суна. Попкорн, куьркича попкорн яц, и тоьпаш ала. Алар, ац попкорн мет, чиппилкаш алар оха цунах. Чиппилкаш алар, вай чиппилкаш алар. Вот, тхан бабушки, иштта цхьа полукруглый йолуш, поппаре хин пеш яра, юкъе перегородка йолуш. Хьо цхьа лодки тӀе хоркуш, лодки тӀе весло дац, ас санна цхьа дечиг а хӀума хилар цуьнан цу юкъе иштта тӀовш, цу чу уьйш. Цара хьаьчӀигаш цу бац, цу баккха а кечара, вот, цу боккхуш кечош, чуьппилгаш, яра кхо цига. Чуьппалгаш шелхош олар царех. Чуьппилгаш. Эцига Ӏа а ховша, цигахь гоьнда, эцу пеш чу, эцу поппаре хин. Юха эцунаха специально уже дӀа а хьой, юха хьера а хьой, цу бара цунах, цу бац, цу. Эдаш кечош яра. Жим совнах, жим ягош, кхарзар хьа шуй. Цу боккхуш дерг. Да, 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 да. Цу боккхуш дерг, да. Сискал доккхуш жим. Чуьппалгаш. Шотош алар цунах, чуьппалгаш. Дукха а, да. Тхо сом тхан ненан юхе дӀаволуш ма вецара, жимош хьера, массо а, лам шу мел йолу хьерах чекхваьлла, цига хьалоцуш, ши-кхо буьйса яккха езаш ма хиларий. Гурахь. ДӀадолу извергаш ма дийци хӀумаш. Цу тӀе шекар тухуй, гучу ма яха, къайленаш бара, ИбрахӀим. Да. ИбрахӀим, издеваться ма де, издеваться ма де. Да, ма мерза хаяра, я. Хиллакх, оказывается, хиллакх. Определение. Эр, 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 твой релюс. Которых вытаскивали из печи, Бовя, которые прятались в печи. Да, шайн зударий дӀакхуьйсу, в печах прятались мужики, а потом измазанные в золе их вытаскивали оттуда. Чурки, вылезайте, бохуш. Я же эту тему уже раскрывал раза два. Образование. Да, поэтому таган гӀазкхи, князь Бехман, поэтому таган гӀазкхи отрываются именно, основная часть, вот, церан муха дон аьлча, хӀинца гӀазкхи всю жизнь хила политик ю из. Уггар цхьа слабенаг вац, из хьа а лаций, цхьа, иштта цхьа тӀехло пошёл аьле, оцунна таӀзар дийр ду, а потом чӀогӀа хила цара долийнарг муха ду, цхьа таджикаши, узбекаш, киргизаш, а царна тӀехь мелла иштта таӀзар долийна. А хӀинца ты смотришь, ну да, здесь, соответственно, тоже на религиозной почве ду из, но как бы то ни было, даже по последним роликам ты смотришь, когда даже и керста олуш, из просто Ӏеш ю цунна шен, ну, Ӏеш боху, кху дон аьлча, ас вай маттахь олу, нийса дац, смуглый такой, смуглого, У него большой, там, доккха жа, дуй, тесси. Так, аш керста ву иза, так, всё равно, как бы то ни было, так, коч лелхаш, цхьа чушки, ну, вот такое отношение. ГӀаскхи всю жизнь хила Ӏедал ду ас. Ты вот сказал, Валерий, ты сегодня говорил по поводу обрусей ца дини вай, дини вай, вайн иза ца диънай бохуш, да, ас хьоьга элира, ты, наверное, не расслышал. И ватни хӀума дуй гӀаскхиш, и ватни хӀума вайн чу деана, и ватни, вай ватни а хилла, 70-80% нохчий ватни а хилла, и тӀаьхьа тӀедеанарг дуй, 20 лет назад, 25 конкретно, можно сказать, лет назад, из вай 70-80% болу вай нохчий буй, цара иза тӀе эцна, иза по шайн ватни болун дела. ХӀунда аьлча недалёкого ума получились так, стали недалёкого. И гӀаскхи, и менталитет, и ас тӀе эцна, и цундела углубились тахана в эти дебри, аравийские дебри углубились, понимаешь? То же самое становится, я когда вчера говорил, из крайности в крайность, когда мы впадаем, мы с одной крайности впадаем, вот ты в твоём личном, вот, ас хьоьга бах, ты вроде бы не чужой человек, можно сказать, хӀинца къоман стаг ву хьо, и мне как бы не впадло тебе это говорить. Ты с одной крайности в другую крайность впал, понимаешь? Только из-за того, что тебе на халяву тебя накормили где-то в какой-то церковной приходе, понимаешь? Ты в другую крайность. Мне всё равно, ты можешь исповедовать любую религию. Мне, ты знаешь, Валериус, Валериус, ты можешь исповедовать, лично мне, по мне, ты можешь исповедовать, что хочешь. Я знаю, что ты мне не навяжешь ничего того, что мне навязали, допустим, мои родители, в свою, ну, имеется в виду моё воспитание. Дальше всё, что извне находится, для меня это чуждо. И са дагано, да я вообще образно бохуш ма ду, я не говорю конкретно, а деш ду бохуш ма дац ас. Я просто хочу сказать, чтобы хӀинца ахь, хьо вукху чохь массара хьо лоруш ву, хьо веза а веза, так, но тӀеоьхуш болу кхечу къомал болу нах а, уьш а ма хилий кху чохь, они тоже это слушают, они тоже, они видят вот это отношение, они видят пример, и царна атта хета вай, кхетий? Когда они видят, как мы к тебе относимся, так, тхо атта хета, вот через тебя атта хета, понимаешь? Когда ты на форумы ходишь, ты обсуждаешь всякие вот эти, ну, что бы ты ни было, ты обсуждаешь по поводу своего народа. Хьан лично, конкретно, хьан лично, твоё личное в детстве, когда у тебя было что-то, какая-то ревность и какая-то осадок у тебя остался, ты сегодня на всю нацию это перекидываешь. Хьан иза травма ю, я это понимаю, детская травма, которая в возрастном уже возрасте, она у тебя уже перерастает в ненависть. А вот теперь я подробно и отвечу. ХӀинца кхана, например, хьуна цхьа, ну, допустим, цхьа буддист девлла кхетар ву, цо хӀинца оцу христианчарел чӀогӀа дика там бу хьуна. ТӀаккха церан дин тӀеоьцур ду ахь. Сайн пример ялайо хьуна ас хьайла. 20 лет назад махкара ара а ваьккхина, сайн цхьаьна духарций, цхьа чкъор дац, я цхьа карахь хӀума а йоцуш, сайн махкара ара а ваьккхина, хьавеана со, хӀинца католический пачхьалкх ю Франция. ХӀокхара суна тӀедохаделла, кура дохаделла, баха меттиг елла, чу ваха меттиг елла, хахка диканиг машен елла, ша дегделла. Со католик хилча, хьо христиан хилча, иштта ара ваьлла, дӀа мел ваьлла, дика мел дина дӀасадойтуш, вай хӀун хир ду тӀаккха? А вот теперь вот отвечу, Саляф, вот, я так понял, отвечу сейчас. Валерус, я тебе, просто на мой ник посмотри. Эйс Милухаев. Да, вот. А вот, Капоне, я отвечаю. Эйс Джабраилович, вон, хай, просто чтоб ты знал. Вот я отвечу, вот, Капоне. Капоне, я не из-за того, что они меня угостили чем-то. Дело вообще не в этом было. Я когда туда ездил, я даже не подозревал, что там вообще будет еда. Там дело было в отношении ко мне. Отношении. Чувствовалось от них, веяло добротой от этих людей. Понимаешь, и любовью. А мы тебя не любим, что ли? Ты хочешь сказать, что мы тебя отвергаем? Ты же не прав, я ж тебя люблю ради Христа. Как ты так можешь говорить? От меня к тебе исходит просто меня и принимаешь таким благоговение Господа нашего от меня исходит к тебе. Я люблю тебя ради Христа, ради Аллаха, ради Эйски, ради музыка, пузика, шмузика. За всех люблю тебя, брат мой. Не уходи, зачем ты нас кидаешь? Саляф. Таким, какой ты есть. Отчество, раскопал отчество Исы. А ты так отзываешься о нём. Он же работал сколько, столько перелопатил литературы, чтобы найти отчество, Иса Ватсон отчество найти. Ты себе представь, за 2000 лет, сколько он там перекопал. За эти... Сказать, Лёйта, дайте ему сказать. Так мы ему рассказываем, Саляф, как его любит. Нам пришёл наш агент, наш дорогой богобоязненный проповедник, Сет. Давайте Сета послушаем. Сейчас он нам Бога какого-то навяжет. Смотри. Да. Кстати, Валериус, Валериус, хӀара тхан Саляф во христианство верзош лаьтта уже. Бехк била, Саляф, бас. Нормально, нормально. Подозрительно ю, Салафи, подозрительно ю что-то. Вот, Сет сейчас с Валериусом, они споются, вместе начнут тут вальсировать. Они сейчас начнут нам искру Да, Валериус, хьуна мел нохчийн мотт ма хаара, цхьа жимма Ӏийсик вийцахь цунна царна. Сет, подключайся, нам нужен Исик, Исик нужен, Джабраилов. Джабраилов Исик вернулся. Саляф, они уже давно спелись. Вот поэтому Валериус зашёл и Сет появился. Это его брат во Христе, что ли? Сет, Сет, Варсвен. Сет, Исик, Писик, Мисик, Шпусик, Мазик, Пузик, там, кто там? Давай, подключайся, мы ждём тебя. Аллах Акбер. Воистину, Исик, ба. Исик. Включайся, давай. У тебя тут это, поклонники, последователи пошли, апологеты. Давай, давай. Сет, мы тебя ждём. Нисвелла хир ву и пока, да, ламаз деш хир ву, баьжна хьалха нисвелла. Контролируй, не, он с крестом там ходит вокруг храма, короче, молится, лбом оббивает эти все углы в церкви. Сет, давай, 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 мы тебя ждём, давай, начинай солировать здесь, давай. А я как Исик, писик, Исик, мосик, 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 юсик. Все эти друзья вот эти. Салаф. Праведный Салаф. Вайшвоя. Вашей кӀант ву. ДоӀа де вайн, Салаф. Да, да, я обещал, да. Всё, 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 я обещал, бехк ма билла, да, да, да. Всё, всё, всё. Я человек слова и чести, бехк ма билла, бехк ма билла. Жинчу арадолуш долу доӀа ду. Жинчу арадолуш долу доӀа ду шайн кӀентий йоӀарий бохуш, дац ма йоккхуш. Хьераз, я тебе серьёзно говорю, смотри, дома. Гайта дохур ду я, шар. Гайта гойтуш дохур ду я, шар. Лауреат, по заявке. Салаф, Салаф, тхо свечкой Лауреат. Свечкой там. Хеш ву я, лауреат. Да, да. По заявке Валериуса, «Отче наш». Да, да. Да, да, я заканчиваю. Заканчивай, князь, надо ушёл князь. Давай, заканчивай мысль. Я по заявке лауреата керст доӀа дина бахара сан. Сейчас, смотрите, хӀара доӀа дац, дой. Керст жин, бусалба жин, шадолу жин кху чуьра арадер ду. Я вам серьёзно говорю, это жинчу арадолуш дерг ду шуна. اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Амин, амин, амин. Салаф, резко перевод де, хӀу. А это уже вопрос другой. Это уже... Мурат, меллаг ма тима, мура. ДегӀе зузма даийта. Ямал долчу жин араделла. Сайт, давай подключайся. Про Эйсика нам расскажи. Эйсик, Мисик, Юсик, Дусик, Вусик, Зусик, Нусик. Давай. Это ты сбежал сегодня утром, оставил меня одного. Я не Наш брат, проповедник, слушаем его сейчас. Он сейчас нам нагонит жути. В смысле, вы проповедник? Не принимайте эти слова близко к сердцу. Давай, давай, ну слушайте, давай, говори, говори. Нагоняй нам жути, нагоняй, давай, нагоняй, пугай. Салах, Иса отчество хӀун ю аьлла? Джабраилович. И мичара даьлла? Я ничего не собирался ни нагонять, никого не собирался. Сура 19-я. Сабар де, сура 19-я. Я вам сейчас скажу. Сура 19-я, аят 17-й. Хьадийцийша йо шу и тафсир далош? Вот, вот, Сет, слушай, Сет, тебе тоже будет полезно. Тхо дог ца этӀош, хьадийцахьа, хьадастахьа аса хьуна. Сет, Сету тоже полезно будет. Сура, сура, Сет, для тебя сура, Сет. Послушай, сура для тебя. Спасибо, но сура это же не очень интересно. Подожди, послушай, не спеши. Нет, мы можем их изучить. Не спеши, подожди, ты же с нами сидишь. Бисмилля. Сура 19-я, аят 17-й. Марьям, Мария, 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 17-й аят из 98. فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. И укрылась от них за завесой. Мы же послали к ней нашего духа, Джибрила, и он предстал перед ней в облике прекрасно сложенного человека. Аллаху Акбар. Тафсир от Абу Аделя. И укрылась она от них, от людей, за завесой. И затем мы отправили к ней нашего духа, ангела Джибриля, и предстал он пред ней в виде человека с совершенным сложением. Толкование от Асади, это нохчийн маттахь, а тафсир по-арабски. И укрылась от них за завесой, мы же послали к ней нашего духа Джибрила. И он предстал перед ней в облике прекрасно сложенного человека. Упоминание о Марьям в Коране является одним из ее достоинств, потому что это Великое Писание, которое читают правоверные мусульмане на Востоке и Западе. В нем Марьям удостоена самых прекрасных слов и замечательной похвалы, которая стала воздаянием за ее прекрасные деяния и совершенные устремления. О, Муз-Мухаммад, вспомни о том, как Марьям удалилась от своей семьи в восточном направлении. Она скрылась от их взоров за завесой или другой преградой, чтобы в уединении поклоняться своему Господу. Она хотела целиком и полностью отдаться искреннему поклонению Ему и смириться перед Ним. Тем самым она желала выполнить волю Всевышнего Аллаха, о которой ей поведали ангелы. О, Марьям, Мария, воистину Аллах избрал тебя, очистил и возвысил над женщинами миров. О, Марьям, Мария, будь смиренной перед Господом твоим, падай ниц и кланяйся вместе с теми, кто кланяется. Ссылка на суру 3, 42-й, 43-й аят. В этот момент Аллах отправил к ней ангела Джибрила, который воплотился перед ней в пригожего мужчину, обладающего красивой внешностью и стройным сложением, не имеющего никаких пороков и недостатков. Он воплотился в мужчину, потому что она не смогла бы взглянуть на него, если бы он предстал перед ней в своем истинном обличии. Когда же она увидела его, то испугалась, потому что она находилась далеко от своей семьи и остальных людей. Около нее не было других. Свободи, свободи, ладо, ладо. ХутӀба деш ма ду маьждигехь, мегар ма дац, мол, юкъера ваха. Около нее не было дорогих и любимых ею людей, и поэтому она испугалась того, что посторонний мужчина может причинить ей зло и покуситься на ее честь. Тогда она решила прибегнуть к покровительству своего Господа и попросить его защитить ее. Ибн Касир, тафсир от Ибн Касира. Слова Аллаха: «И устроила себе перед ним завесу», то есть укрылась от них или скрылась. И тогда Аллах послал к ней Джибриля, мир ему, и принял он пред ней обличие совершенного человека, то есть предстал перед ней в виде прекрасного и совершенного мужчины. Муджахид, ну это значит Музджахид, или Маджахид, или Мадждахид. Ад-Даххак, Катада, Ибн Джурайдж, Вахб ибн Мунаббих и Ас-Судди прокомментировали слова Аллаха: «Мы отправили к ней нашего духа, то есть Джибриля». Как мы видим из этого аята, Марьям, а мы знаем, что Марьям не могла рожать, её муж, они были старые, потому что мы сейчас зачитаем суру и аят, удалилась за занавеской, и ей Аллах каким-то чудесным образом прислал Джибриля в совершенном виде. А нам говорили всё время, во все времена, что Иська-Писька родился от духа, тогда как здесь прелюбодейство, полное прелюбодейство. Так, хорошо, зачитаем суру 19, аят 8. Сура 19, аят 8. Ну, я же не могу же здесь сидеть часами. Давайте я зачитаю, а потом вы уже будете говорить. Ая такбир. Ая такбир. Ая такбир. Дайте зачитать. Сура 19, аят 8. Мария, Мария, 8-й аят из 98. Просто берите суру 19-ю и по порядку читайте эти суры. Там такая групповуха, там полный порнохаб, там шведская семья, там всё, что вы хотите. Даже не надо деньги платить за эти порнофильмы. Тут всё описано в мельчайших подробностях и деталях. Эльмир Кулиев. Да. А, хьадийца, хьадийца. Сейчас я закончу, со дӀавохий, бехк ма биллиш кху чохь, Аиша ца хуьлу. Он сказал: «Господи, как может быть у меня мальчик, если моя жена бесплодна, а я уже достиг дряхлого возраста?» Это кто сказал? Это Захария. Ну, это Закария, муж Марьям. Тафсир от Абу Аделя. Он, Закария, очень удивился и сказал: «Господи, как будет у меня мальчик, ведь жена моя бесплодна, и дошёл я в старости до предела». Толкование Ас-Саади. Он сказал: «Господи, как может быть у меня мальчик, если моя жена бесплодна, а я уже достиг дряхлого возраста?» Когда пророк Закария услышал благую весть, Закария тоже отец Исы, тоже пророк. Видите, везде пророки здесь. Короче, вся банда пророков, семейство пророков. Наследственная династия. Услышал благую весть о скором рождении сына, которого он просил у Аллаха. Он сильно удивился этому. Положение его жены и его самого не позволяли им родить ребёнка. Он не думал об этом, когда обращался с мольбой к Аллаху, потому что его душа была переполнена духовной силой и огромным желанием заиметь сына. Но теперь, когда его молитвы были услышаны, он удивился этому. Тафсир от Ибн Касира. Закария был изумлён ответом на свою мольбу. Это муж Марьям Закария, Захар. И хорошими новостями о ребёнке. Он чрезвычайно обрадовался и стал спрашивать о том, как это может случиться, несмотря на то, что его жена была бесплодной всю свою жизнь и сейчас уже была в преклонном возрасте. Он также состарился, одряхлел, его кости ослабли и утончились. У него не осталось ни семени, ни силы для зачатия. Также и у Марьям. И вот вам чудеса. Приходит Джибрил. Джибрюшка наш, Джибрулечка, Джибрулявич. И делает свои тёмные делишки по приказу Аллаха. Аллах такие вещи любит. Сводить людей. Он же сводник, он же сутенёр. Он же публичный дом открыл там, в раю, в Эдеме. Это что такое? Это что такое? Це що це таке? Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Со вела шу шайн къамел деза, бехк ма биллиш вахо. Салаф, оскорблениш ма, а Жабраил нохчи хилийта яма, чекваллакх со ду. Чё-то массанахь, тӀаккха Марьямов Иса Жабраилович хили? Везан такан туху. Салаф, цхьа ши хаттар ду сан. Ши хаттар. И облики мужчины волчун мозгиш гуш ярий, юха и Захар бахара-кх, и Захарра, и гӀазкхаша цунах тӀердина хир ю-кх и машен шайн Захар аьлла цӀе. Иза и цхьаьна догӀуш ду и хӀума? Окхо жоп лур дац оьшучуьнга. Салаф, жоп ло, хаттар ма дина хьоьга. Хьош ву и, просто, хьош ву и, просто. Интересно, хӀун ду, хӀинца Захарегахь марехь хилла иза, марехь йолуш, цуьнгара а доцуш, и бер хилла цуьнан Ӏийса. И цо доӀа дина аьлла, цо и доӀа ца динехь, Захаро, цуьнан и кӀант хир вацара, да, Ӏийса дуьнен тӀе ваьккхина хир вацара АллахӀо. Склониться ца дина цо, склониться ца дина. ХӀун дара, бехк ма билла, ца хезира со кхузахь. Адам, Адам. Жабраил, по идее, Жабраил, вай дуккха распространённый ю, нохчи хилийта яза, шек ваьлла-кх со цунах. Массо а меттехь ву ас дуй. Сразу Салаф, гӀо дан. Захарова доӀа ца динехьара, Ӏийса пайхамар тӀаккха дуьнен тӀе ваьлла хир волуш вацара, цо дехарш дина ваьлла вац цуьнан кӀант. Хеш вац хьуна. Захари, Жабраили цхьаьна на пару болх беш хилийта моьтту хӀокху со дуй, да? ТӀаранаш хьийзор муха дара хьалха? Стопроцентно. Если бы он не сделал бы дуа Аллаху, то он бы его не послал бы, Джабраилика нашего, чеченца, с Итумкали. Он же туда ему поближе, через Итумкали, через Шатили перескочил и пошёл туда. Салаф, иудейский. Машен Захар бохуш дерг цу тӀе догӀуш дуй гӀазкхий цхьа Захар машен? Ну, да, наверное, тоже это не совпадение, это историческая вот эта вот прямо закономерность. Аллах акбар. Жуьгтий цӀе ю ма цуьнан, Захар, жуьгтий ца хилуш, Марьямаш. Жуьгтий бу, вай вежарий бу, алхьамдулиллах, Аллаху акбар. Салаф, баккхий болуш бер ца хуьлуш ву, вара, Марьями маша хилла тӀа вечу хенахь. Это уже историю утаивать. Ну, там написано, дряхлая, ни семени, ничего нету, она же не могла иметь детей, до такой степени старая была, что кости утончились, боже, я значит, очень старая была, дряхлая бабулька. Но Джибрила любила. Плутовка какая, развратница, Маришка наша. Машалла, ма ницкъ болуш вала. Жабраил, ши цӀе муха нисделла, тӀаьхьа вац со, Салаф. И Захар, Жабраил муха нисвелла цигахь? Давайте зададим вопрос сайту. Он же специалист по религии, по православной. Кто там? Дика хаттарш ца ло ахь, тяжёлый дерш ло ахь, ответить хала дерш ло ахь. Почему это я специалист по православной религии? Нет. Я просто отличаю культ от Бога. Только и всего. Как Мария родила Ису? Как Мария родила Иисуса? Расскажите. Кхин цхьа хаттар дара сан вега, цхьа на восток дӀаяхана ца бохура Ӏайса. Ша уже доьзал воцуш хиллачул тӀаьхьа дӀаяхана ю, ша доьзал юй ца хаийта, дай муха яхана. И цига дӀаяхана хилла къайлаяьлла, да, ша цуьнца лелаш ца хаьттича, ша шу эцна. Цига яьлла ма ду, занавеску она там опустила, короче, джибик не подкатил. Джибик не дӀаяхана юккъе, да, йоккха йолуш. Хенан йоккха йолуш, яхна. Йоккха йолуш, ша доьзал лохучу, шен за ала, дӀаяхана шу ю цигара. Яц, доьзал хилла яхана ю иза, джабик цунна тӀе войчу хилла, джабик тӀе вахана дац, ша шаьш ваӀ велла. Джабик тӀе вахана, чтобы её не видели с ним, когда она начала мутить. Сет, ты знаешь историю рождения Иисуса? И Ӏадел ца оьлча, и Делан ницкъ ца хилла те, и къайлаваккха? Массанхьа ма ю шаьш шича. Везде. И у Муз-Мамада там простыня, у Исика простыня, везде у них простыни. Я не знаю, вот они зациклились на этих простынях, на материи. Сет, Сет, приём. Ты знаешь историю рождения Иисуса? Рассказывай, Сет, как родился Иса. Да-да, я хотел сказать то, что не стоит воспринимать древние тексты как что-то буквальное. Вот этот оборот, то, что Джибраил прилетел, мы же должны понимать, что древние люди вот так вот высказывали.